Ee ka nyïth dït nyïïr yak anyuɔɔth të guɔ̈r kuai. Cieŋ nyïïr ka nyïïr dït anyïïr raan ëbɛ̈n. Ee ka nyïth dït nyïïr yak anyuɔɔth të guɔ̈r kuai. Cieŋ nyïïr ka nyïïr dït anyïïr raan ëbɛ̈n. Wärä në paan Bor ë wadhia. Nyan anyïïr dït acie der man mucdɛn aŋuɔ̈r yum. Töŋ la wä wä kɔ̈k ke paan Bor ë wadhia. Nyan anyïïr dït acie der ke man mucdɛn aŋuɔ̈r thɛɛk. Cï luɛth wël agäu, kua jam alin wël, kua col kuɔl awar, kua col weny ke lec jɔt anya luaak, kua guŋ bol jɔk, anyin nyiŋ akun ku math ayen na. Aŋeth Majaŋ Nhial, ku jun malër kuɔl amera ke nya cie, nyan lon gudo, awun ayor agut alak. Anyɛr ke wä cak amuɔɔth wadhia. Nyïïr ka cɔɔr ku nyïïr ke buk, ku nyïïr cieŋ ka bun gaar lual wec cak amuɔɔth. Nyɛr ke wä cak amuɔɔth ëbɛ̈n. Nyïïr ka cɔɔr ku nyïïr ke buk, ku nyïïr cieŋ ka bun gaar lual wec cak amuɔɔth. Aman ka man. Ë nyïïr cieŋ ka wun akuɔl nyï cɔl wec cak amuɔɔth. Aman ka man. Ë nyïïr cieŋ. Yup lɔr ë jɔr deŋ agoor ba jɔ piŋ ba ë lɔr ë bɛ̈ny Gurou. Agun Malual Abiaar, agun Majak Kɔn ca wïïr dhöŋ cï nɔ̈k nɔm, dhöŋ cï nɔm ba ë rɛ̈ɛ̈r, dhöŋ ë Madiŋ Bor, dhöŋ cï puɔ̈u aciëŋ Nhialic, cïn riëëu tiɛɛl ke ye kuat ë raan nhiaar ëbɛ̈n. Nhial wut anyïdï cï leec ke ŋic dhï wïïr an, ma nhial wun adhëŋ. Wut anyïdï ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhial nyïïr ke wut anyïdï, nyïïr ke kawajat, we nyïïr ke kɔc ɣer. Dhëŋ puɔth bɔn acï lɔn ë baai nɔm, nyaril ë cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ ë baai ku ka cï jam ë baai. Nhial wut anyïdï cï leec ke ŋic dhï wïïr an, ma nhial wun adhëŋ. Wut anyïdï ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhial nyïïr ke wut anyïdï, nyïïr ke kawajat, we nyïïr ke kɔc ɣer. Dhëŋ puɔth bɔn acï lɔn ë baai nɔm, nyaril ë cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ ë baai ku ka cï jam ë baai. Nhial wut anyïdï cï leec ke ŋic dhï wïïr an, ma nhial wun adhëŋ. Wut anyïdï ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhial nyïïr ke wut anyïdï, nyïïr ke kawajat, we nyïïr ke kɔc ɣer. Dhëŋ puɔth bɔn acï lɔn ë baai nɔm, nyaril ë cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ ë baai ku ka cï jam ë baai dï. Nyan puɔth cï dhï wun dït anyïdï, nyan deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhï wun dït anyïdï, nyan deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ ë le ka der nyïïr adhëŋ. Nyan puɔth cï Makuëi, nyan deŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔ̈ɔ̈n ë nia dhëŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan deŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuëi, nyan deŋ cä yɛn. Ai wa dhëŋ cä yɛn, cä yɛn abɔrɔŋ dït ayɛn ka cï dhol laar wëŋ ayɛn cï dhëŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ. Macien puɔth cï nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathak gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thïï kë tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl mayɔm nyan puɔth aba yök thïn kë ŋic cieŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thïï kë tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl mayɔm nyan puɔth aba yök thïn kë ŋic cieŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Raan thïn cï dhï wun dït anyïdï ku jiël lath. Ë cath ke riu piny ë bɛ̈n cï dhï wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Ayuk tiŋ cï thiaak wun dït anyïdï ku jiël lath. Ë cath ke riu piny ë tiŋ cï thiaak wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Nyan puɔth cï dhï wun dït anyïdï, nyan deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhï wun dït anyïdï, nyan deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ ë le ka der nyïïr adhëŋ. Nyan puɔth cï Makuëi, nyan deŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔ̈ɔ̈n ë nia dhëŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan deŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuëi, nyan deŋ cä yɛn. Ai wa dhëŋ cä yɛn, cä yɛn abɔrɔŋ dït ayɛn ka cï dhol laar wëŋ ayɛn cï dhëŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ. Macien puɔth cï nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathak gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. cï tuŋ akɔ̈l aŋic cieŋ baai ku ka cï jam anai. Nhial wut Anyidi cï leec ke ŋic dhïŋ guiir an, man Nhial wun Adhëŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Buɔrɔŋ Alic, mär cien puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhiam nyïïr ke wut Anyidi, nyïïr ke Kawajat, ku nyïïr ke kɔc ɣer, dhïŋ puɔth duɔ̈n acï lɔn ë baai nɔm. Jɔŋlei cï tuŋ akɔ̈l aŋic cieŋ baai ku ka cï jam anai. Nhial wut Anyidi cï leec ke ŋic dhïŋ guiir an, man Nhial wun Adhëŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Buɔrɔŋ Alic, mär cien puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhiam nyïïr ke wut Anyidi, nyïïr ke Kawajat, ku nyïïr ke kɔc ɣer, dhïŋ puɔth duɔ̈n acï lɔn ë baai nɔm. Jɔŋlei cï tuŋ akɔ̈l aŋic cieŋ baai ku ka cï jam anai dï. Nyan puɔth cï dhï wun dït Anyidi, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhï wun dït Anyidi, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ, ë le ka der nyïïr Adhëŋ, nyan puɔth cï Makuei, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔ̈ɔ̈n ë nia Adhëŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuei, nyan dhïŋ cä yɛn. Aiwa dhïŋ cä yɛn, cä yɛn ë Buɔrɔŋ dït ayen gal cï dol daar weŋ ayen cï dhïŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ. Wɛ̈t cien puɔth wec nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guöp wäthak gai ciɛɛŋ duɔ̈ɔ̈r ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik kë tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl. Ayɔm nyan puɔth aba yök thïn ke ŋic cieŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik kë tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl. Ayɔm nyan puɔth aba yök thïn ke ŋic cieŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Raan thïn cï dhï wun dït Anyidi ku jiël lath. Ee cath ke riëëu piny ë mɛnh cï dhï wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Ayuk tiŋ cï thiaak wun dït Anyidi ku jiël lath. Ee cath ke riëëu piny ë tiŋ cï thiaak wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Nyan puɔth cï dhï wun dït Anyidi, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhï wun dït Anyidi, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ, ë le ka der nyïïr Adhëŋ, nyan puɔth cï Makuei, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔ̈ɔ̈n ë nia Adhëŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuei, nyan dhïŋ cä yɛn. Aiwa dhïŋ cä yɛn, cä yɛn ë Buɔrɔŋ dït ayen gal cï dol daar weŋ ayen cï dhïŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ. Mɛ̈c cien puɔth wec nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guöp wäthak gai ciɛɛŋ duɔ̈ɔ̈r ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Kawaja thiëkic, nyïï käŋ ke dhiau ka yï baai ke nhiam dhïŋden. Dhïŋ piɛth nyïïr ka Anyidi ka yïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï muth ëbɛ̈n ë cath läŋ Nhialic jɔ ɛn jɔ thïn nyan Anyidi. Wundït nhiam baai Anyidi, ŋa ya ŋaŋ ba ciɛɛŋ wut pale. Kawaja thiëkic, nyïï käŋ ke dhiau ka yï baai ke nhiam dhïŋden. Dhïŋ piɛth nyïïr ka Anyidi ka yïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï muth ëbɛ̈n ë cath läŋ Nhialic jɔ ɛn jɔ thïn nyan Anyidi. Wundït nhiam baai Anyidi, ŋa ya ŋaŋ ba ciɛɛŋ wut pale la ɣɔɔc ye. Rem nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rim, nyan pan de cieŋ diu, ë wunda pale dhïth adhëŋ, tïŋ nyanda ga ë thiaak. Rem nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rim, nyan pan de cieŋ diu, ë wunda pale dhïth adhëŋ, tïŋ nyanda ga ë thiaak wun buɔt. Nyïïr kuan ku pale ke ka wɔ carit, nyanda wun cï dhïth ku cɔp ë kul ke diäŋ wun baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun buɔt, panda pale, ayen nyagam yai ke thunu. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Nyïïr kuan ku pale ke ka wɔ carit, nyanda wun cï dhïth ku cɔp ë kul ke diäŋ wun baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun buɔt, panda pale, ayen nyagam yai ke thunu. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Nyïïr ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun Bor, pan Abalit, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Kawaja thiekic, yïn gaŋ ke dhiau ka yï baai ke nhiam dhïŋden. Dhïŋ piɛth nyïïr ka nyi dik ayïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï moc ëbɛ̈n ë cak lɛ̈k Nhialic jɔ ɛn jɔ thïn nyan anyïdï. Wundï ŋɛɛm baai anyïdï. Ŋa ya ŋaŋ ba ciɛɛŋ wut pale. Kawaja thiekic, yïn gaŋ ke dhiau ka yï baai ke nhiam dhïŋden. Dhïŋ piɛth nyïïr ka nyi dik ayïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï moc ëbɛ̈n ë cak lɛ̈k Nhialic jɔ ɛn jɔ thïn nyan anyïdï. Wundï ŋɛɛm baai anyïdï. Ŋa ya ŋaŋ ba ciɛɛŋ wut pale la ɣɔɔc ye. Them nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rin, nyan pan de cieŋ diu, ë wunda pale dhïth adhïn, tïŋ nyanda gai thiaak. Them nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rin, nyan pan de cieŋ diu, ë wunda pale dhïth adhïn, tïŋ nyanda gai thiaak wun Bor. Nyïïr kuan pale ke gai wɔ jarin, nyanda wuc bï ku cɔp ë kur ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun Bor, pan Abalit, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Nyïïr kuan pale ke gai wɔ jarin, nyanda wuc bï ku cɔp ë kur ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun Bor, pan Abalit, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Nyïïr kuan pale ke gai wɔ jarin, nyanda wuc bï ku cɔp ë kur ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun Bor, pan Abalit, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Amor, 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 lak Bor. Nyan cï dhïth mathiaŋden, ku ben thiaak mathiaŋden, nyan yarunden. Wundït aba muɔ̈ɔ̈th, anyïdï aba muɔ̈ɔ̈th. Wundït aba muɔ̈ɔ̈th, an math pale, nɔm diäk, salam, salam, mïth ka nyuak. An jɔt acïn amath piöl mayɔm, ba we muɔ̈ɔ̈th, ku wut gaya ba muɔ̈ɔ̈th. Ba we muɔ̈ɔ̈th, ɛn kɛm ku dualdiä ba yen pamuk, ke pɛ̈ny cɔl ŋeth we jam muɔ̈ɔ̈th, wa mïth ke ŋeth naŋ nu. Kɔc mɛc ajun ŋöör kek. Ɛn cï tuɔl cï yic ba ku ka cï ruat, aruat lɛŋ dhiɔny pan apiöör waŋ ku mäth bɛ̈ny. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th atur ma bil ma jöŋ geu, yïn ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny le cap. An bï dek piu cï ka thiëëc. Piu biɛth la loŋ loŋ, piu ka cï raan wul, piu ka wɛ̈ɛ̈r mil. Kuc dɔŋ nɔm rou amääth, ku man mïth ke dɛŋ kual wa ca muɔ̈ɔ̈th wa mïth ke lëŋ ë ril. Ku dual dugut aja, ku dual ma biöör ë ŋueny. Kɔɔr aca jɔɔth, ma rɛŋ dït kɔn nyuak. Ku maath we bäny dït ke wun nyuak. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th kën alir, yïn ca muɔ̈ɔ̈th aliɛɛr mɛnh kuɔl ë mac. Ku dual bɛ̈ny Simon arëën ë kɔt calic. Anyaŋ kɔr yɔm bɛ̈ny nɔŋ cin galam cie yɛn ba gäm thïn. Ya ɣɛɛr ku dual diɛc piɛi ma jiɛr nɔŋ pakɔm ku dër. Man ɣɔn bï rin ke palɛk thïn. An cï anɔm ciɛɛn në ca nɔm lar thiän wei. Wundït ë piöl mayɔm dït an bï bäny muɔ̈ɔ̈th. An bï bäny muɔ̈ɔ̈th bäny ke mïth ka man dɔŋgɔ. Man ŋɛɛr akum cu bäny tïïkë. Thiaake Awajuk mɛnh Ayuën Diŋ arëët në kotic, Paleŋdït aŋoot ciëën wundït gäi amäth. Ku na cɔl gɔp kënë wun Adɔl Nyɔŋ Kua Kɔny Tiök. An cï bäny muɔ̈th bäny ke cuɛi magɔn alam mai ke dhoŋuan. Ŋɛɛr guiit amɛɛr ɣɔl ke guën goŋ ke riääk wun Mamuɔ̈r aca muɔ̈th. Ku dual ma kɔn arɔu Paleŋ nɔm diäk we ca muɔ̈th ɣer jök amäth ku cɔn acɔl amäth an mäth ke raan man tɔŋgɔ. Pale jur wäth tɔŋ. Pani tueŋ war ka juɔr gɔk pan pan kɔc ɣer ɣɔn thïn ma kuac ku kɔl nyaŋ an gɛm ku dual ye ba we nyuɔ̈th yic tiɛɛdun. An cï bɛ̈ɛ̈r jal në acuk an bï muɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual alama 20, de Malaŋ Mawïïr, diɔ̈ɔ̈r Anyidi amäth, diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr Alɛ̈k Mabiöör Waidiɛ̈, yï cie duɔ̈ɔ̈r nɔny ya ku Salva Kiir, kuan këm wek awen akön ayan ayan, Bɔrɔŋ diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi ku dhuënyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal, raan kuc tim Anyidi. De bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba de të cɔu. Acie cuɛi ma jër, acie cuɛi ma gɔn, acie ruɛr lëŋ nhiany. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wɛɛt tök. Tïŋ ë röt ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Anyidi an adöŋ cïn baai kɔ̈k ku pale cäŋ paande. Ram ë malin ë thiëk aa kac ke kaken ke riɛɛr. Adaai aɣöc piny de thar. Tiɛɛr ë baai ku gël weŋ anyi ke palek. An ca thur liau kua ca kuɛɛn akököl de palek. Kë ca yök tueŋ ë ŋeny ku riɛɛr acïn kuan ba thöŋ keek palek. Wäŋ de gël run thok mɔny bɛ̈ɛ̈r akën ayan kan jɔr. Tiɛŋ ke piɔ̈ɔ̈r rïïr kuan woŋ, palen ayan tuɔɔk tɔŋ ë bɛ̈r athuɔny ku bɛ̈r malith ku bɛ̈r Anyidi tɔŋ ɣɔn arem. Adöŋ dhuɔ̈k kenë diäär ku cï woŋ de gël. Akököl abäär ku amit akököl Bɔrɔŋ, cäŋ Bɔrɔŋ anhiaar cäŋ piɛth arëët, ɣɔn cï nyen ke diäär kek. Yen ka yïn ke raan man yök ke rɛ̈ɛ̈r. Paan Acol gɔ̈k ku jö cɔn Acol ka kenë paan wun Piöl Mayɔm atök aman dɔŋgɔ. Paan ë Bɔrɔŋ jö ë tök, acïn Acol ku ka cïn aman. Ai mïth ke Bɔrɔŋ dït wën ë jö luɔl. Ku piɔ̈n ë Bɔrɔŋ acäŋ mïth ke yiic. Yen ka cï Deŋ Athɔ̈l aɣɔn kenë many mël. Tɔ̈ ɣɔn cï pale wɛɛr ku cɔl ke lɔŋ agɔ Paleŋ cï wɛɛr ëbën go la dhuk. Pale ka ye cäŋ ëtök, panden ëtök, ku ka ye thou ëtök. Yen kan ka yɔm dɔɔr kua lir lek, thou kan rin ke baai, agut bï ma jär kuai bɛ Maria. Pale jur wäth tɔŋ, pani tuɛɛn war ka juɔr gɔk ëbɛ̈n, pani kɔc ye ruɔn thïn ma kuac ku kɔl nyaŋ an gɛm ku dual ye ba we nyuɔ̈th yic tiɛɛtun. An cï bɛ̈ɛ̈r jal në acuk, an bï muɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiöŋ nyin ku dual alama 20, de Malaŋ Mawïïr, diɔ̈ɔ̈r Anyidi amäth, diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr Alɛ̈k Mabiöör Waidiɛ̈, yï cie duɔ̈ɔ̈r nɔny ya ku Salva Kiir, kuan këm wek awen akön ayan ayan, Bɔrɔŋ diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi ku dhuënyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal, raan kuc tim Anyidi. De bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba de të cɔu. Acie cuɛi ma jär, acie cuɛi ma gɔn, acie ruɛr lëŋ nhiany. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wɛɛt tök. Tïŋ ë röt ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Acuka ye cagam, acuka ye cïn kën dhil thäär rum jök. Ku taŋot Paleŋ dït adhiɛc të thɛɛr de piɔ̈n thɛɛr dɔŋ adhiɛc aca tïŋ ma nyin gak. Awɛɛr ka yak ke piŋ diɛɛr, pale aŋot ke tuet ke rɔt ke den ke rɔt piɔ̈u nyuɔɔth. Ë jur cie tɛɛr na kɛn nyin, pale acïn nɔm thɔŋ kɛn köl nyaŋ ku ma kuac. Junub daŋ ë nyaritic, ku ŋeny Junub, ayo të nɔŋ Palek, të nɔŋ jɔŋ diäk, Malual Ayɔm, Many Puɔl Awar, Mabiör. Biöör Lual ku Macar Thiɔ̈ŋ, Pale yen ke nyin de Junub yen ke Muktar Junub lieu. Martin Majer aniɛm wɔ gɔ̈ɔ̈r manifesto de SPLM. Alam ë Junub akäny nhial SPLM ka ku SPLA ka ku ka tɔ̈ raŋoot ka tum Pale aniɛm Junub ëbɛ̈n. Ku acïn të liu Palek thïn, ka dɔn apɛi acï Baibol ɣɔn cï gɔ̈ɔ̈r në Leŋgelith wäär yic anyi jiëŋ Nhialic. Ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic atɔ̈ ke Pale akutdït ë ŋɔ̈ŋ bï cï medai thith Bor ëbɛ̈n. Pale acïn të liu en thïn, cɔk piööc ka cɔk kuk amuk tim riɛɛt tiɛŋ ke gäi wälka. Pale apiööc juöör cieŋ piɛth bä kɛn ë thukul yic bï we bɛ̈n piööc. Pale wu tham ciɛɛŋ, Pale jur ë wäth tɔŋ. Pani tuɛɛŋ ë wär ka juöör gɔ̈k ëbɛ̈n, pani kɔc ɣer ɣɔn thïn, Makuac ku Kolnyaŋ ɛn gɛm ku dual yep ba we nyuɔ̈th yic thiɛɛndun. Ɛn cï bɛ̈ɛ̈r jal në acuk, ɛn bï mɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual alama 20, de Malaŋ Mawiir, diɔ̈ɔ̈r Anyidi Amääth, diɔ̈ɔ̈r Ŋɛɛr Alɛŋ Mabiöör Waidiɛ̈. Yic thiɛɛrduɔ̈n anyic agut Salva Kiir, kuɛn gɛm wek awen akön ayan ayan Bɔrɔŋ diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi ku dhïnyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal. Raan kuc tim Anyidi, thiëp yic ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba dɛɛt të cök. Acie cuɛi Majer, acie cuɛi Magɔn, acie ruar lëŋ ŋiɛny. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku weet tök, tïŋ ë röth, ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Ku nyan kawaja de tïn ë diäär yic. Pale dït anhiar kë piɔ̈u piny wut pale. Ka yen ë daai nyɔt tïŋ kë looi ye, ba cïn tïŋ lëu ba diëër yök yïn tïŋ dak ë bɛ̈ɛ̈r. Ka jɔ nyic cïn, an yen tïŋ nyuɔɔc në wɛ̈ɛ̈ŋ ayen wut pale wɛ̈ɛ̈ŋ ayen buɔrɔ ŋic jɔ. Ka cie thiaak nyan ayen, en ŋac nyan adhëŋ ku bɔ̈ ca yen. Ku ka cie thiaak nyan kënë man wɛ̈ɛ̈t nyiɛc cïn piɛth acɔɔc ayen, wëŋ ayen acie thiaak kuru. Ë yök yïn tïŋ dak ë laap, ka jɔ nyic cïn. An yen tïŋ nyuɔɔc në wɛ̈ɛ̈ŋ ayen wut pale wɛ̈ɛ̈ŋ ayen buɔrɔ ŋic jɔ. Ka cie thiaak nyan ayen, en ŋac nyan adhëŋ ku bɔ̈ ca yen. Ku ka cie thiaak nyan kënë man wɛ̈ɛ̈t nyiɛc cïn piɛth acɔɔc ayen, wëŋ ayen acie thiaak. Cïn ye muɔny pale yic tiɛn riëëc thok ëbën. Ku ke kë ye lɔ cï nyan nyic käŋ ya cï wun wɛ̈ɛ̈t ke man. Nyan yic apɛth kë ciɛɛŋ, nyan cï nyiɛc wɛ̈ɛ̈t panden. Yen ke tïŋ kawaja, yen ka yuk thiaak ayen. Ë yök yïn tïŋ dak ë laap, ka jɔ nyic cïn. An yen tïŋ nyuɔɔc në wɛ̈ɛ̈ŋ ayen wut pale wɛ̈ɛ̈ŋ ayen buɔrɔ ŋic jɔ. Ka cie thiaak nyan ayen, en ŋac nyan adhëŋ ku bɔ̈ ca yen. Ku ka cie thiaak nyan kënë man wɛ̈ɛ̈t nyiɛc cïn piɛth acɔɔc ayen, wëŋ ayen acie thiaak kuru. Ë yök yïn tïŋ dak ë laap, ka jɔ nyic cïn. An yen tïŋ nyuɔɔc në wɛ̈ɛ̈ŋ ayen wut pale wɛ̈ɛ̈ŋ ayen buɔrɔ ŋic jɔ. Ka cie thiaak nyan ayen, en ŋac nyan adhëŋ ku bɔ̈ ca yen. Ku ka cie thiaak nyan kënë man wɛ̈ɛ̈t nyiɛc cïn piɛth acɔɔc ayen, wëŋ ayen acie thiaak kuru. Ɛn cɔl abun, ku kɔ̈k ë Nhialic cï guiir, bï lɔ̈ŋë, bï bï lieu thok në ye manë. Nhialic pïïr, wɔ bï la diu, ku buk lɔ̈ŋda lieu thok, buk Nhialic jɔl wɔ yiic. Wek baai cï guiir, wɔ bï la diu arëët. Na ca lɔ̈ŋ lieu thok, ke ɣɛn bï kiɛɛr aba maar thïn. Ku raan wek bï waar yic, ee Petero Maluaŋ Acäŋ Jɔk, lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ lec yïn arëët Nhialic Nyathiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Wɔ lec yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Nhialic cï wɔ muk, na kööl rac agut ɛn cï kööl ë yïn Bɛ̈nydït. Wɔ thiëc yïn Nhialic kɔc piɔ̈u ba bɛ̈n wɔ yiic. Acïn kë yuku lëu luɔi wɔ pɛ̈i ke cie yïn. Ku yïn ë piɔ̈u miɛt në këpiɛth yïn Nhialic. Kë yen ee kuur wɔ nïïm në ye köölë. Ee këpiɛth yïn Yakoba de dɔ̈ɔ̈r. Aya juɛɛr mïth ka Anyidi payam. Na cɔlku yïn, yïn Yecu Kërtho, ke yïn bä ruɔi yiic, buk ya lɔ̈ŋ ë luɔi buk gɔl yïn, liep wɔ thook riɛl jɔŋdïtdun lɔjik. Yïn cuk cɔɔl Bɛ̈nydït, ba wɔ ŋaar tënë, bï kɔɔr bï jam, ka kɔɔr bï luui, bï tɔ kënë yïn, ku yïn buk leec, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke thaŋ ë rɔt muɔi, na cam yïn gam, ke nɔŋ jɔŋ tɔ yï löm ka jiël, wek kɔc kuɔ yï pam yïn gam. Wɔ bï la diu, cuk ke Baibol bï wɔ wɔ nïn thiëëk, atɔ̈ në buŋ de Thuun, Thuun de Romai, Thuun de Romai, Romai 13, aba lieu na pam 63 ku 7. Yen ke buŋ bï wɔ wɔ nïn thiëëk. Na ye raan bï gɔ̈ɔ̈r, ka bï gät piny, ku anyic ku wɔ kën guɔ bɛ̈i. Ajam tënë, në raan ëbɛ̈n ye riɛl ye tɔ̈ në kɔc nïn gam, në ke ye cï riɛɛr, bäk dam kuany, dam ke kënë, dam dɔm wërëëkë, dɔm wërëk wërëk. Në ke yen cï riɛl ye tɔ̈, kënë cï bɔ̈ të nɔŋ Nhialic. Ku rɛɛr ëbɛ̈n ye teer kënë ye riɛl, ke teer kënë kë cï Nhialic tääu. Ku kɔc ye teer abï ya naŋ luk, luɔi piɛth Acie riɔ̈ɔ̈c në medök, ee ya rëëc, ye piɔ̈u naŋ cï riɔ̈ɔ̈c në ye riɛl, ye kë këpiɛth looi, kë bï ye bɛ̈n yïn Nhialic, në kë yïn a wun de Nhialic, ye naŋ këpiɛth ba ya looi. Kërtho Bɛ̈nydïïtda, Peter Maluaŋ Acieŋ Jɔk, bär ba cök de baai bɔ̈ bï wɛɛric, paan Anyidi në yeköölë. Në cɔl Mɛ̈r Akuɔl Pei, we ca leec abuna bï Bible wääric. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ë thaar, wɔ cï Nhialic Yecu leec arëët, në ɣööt Nhialic Yecu wɔ puɔl, awɔ tɔ̈ në yeköölë, ke wɔ tɔ̈ në yenɔm ke wɔ puɔl. Ku ke yï cɔl wiɛt ë piɔ̈u, ee ya tök ë këpiɛth. Ku wiɛt ë piɔ̈u acie bɛ̈n ë peei, acï wiɛt ë piɔ̈u cï tɔ̈ lɔ kɔc, ke yen ke Nhialic en aman kɔc ya, ku bï jäl yïn cek kenë kɔcke, kɔc ë piɔ̈ɔ̈th nhial. Kënë ke kënë, rin cä, ani cɔl Peter Maluaŋ Acieŋ Jɔk, ke ka ye rin cä. Na buk lɔ në kë cï kɔɔr yic, ke week we paan Anyidi, we ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, we ca muɔ̈ɔ̈th në tuŋ kuɔn thok thiäŋ, ku jɔl ya kabaar cï guiir. Payam ke ca ke cɔɔl cï wal köl nyaŋ ku cuɛi kïïr, ba kɔc ku jɔl ya baai dït ku jɔl lëk, agut tëën bï lɔ. Le ke ɣɛn kuc, ke payam adï kedhie, ku jɔl ya kɔc ke yic theek. De paan Jɔŋlei, wek ca ke luɔɔr thïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen buk cï gɔ̈ɔ̈r, ee raan ë cɔl Paul yen ke gäär en. Ku raan ë cɔl Paul, lɔ yï buk ale gɔl paan ë cɔl Rom, në run ë 65, ɣɔn cïn ye baai, ku tɔ̈ në thïn. Na ɣɔn ke ye kɔc tääu, kɔc ke ye ke tɔ̈ kenë yen ke kanitha yic, ku jɔl ya mɛ̈ɛ̈thke, kɔc wën tɔ̈ biic, ke ka ke thɔ̈nke, ke ye Mathiok ke cukë, ee wɔ thɔ̈n ke wɔ ye paan Anyidi. Na ye paan Anyidi ku ye wɔ thɔ̈n, ka na dït cï raan këde cï wën, dït de tääu cï wën ë lueel an, duɔ̈në kɔc cɔl lat, ka ye lueel de wën, we wärkë, duɔ̈në kɔc cɔl lat. Kë ë cuk ke dït wën, ë cuk ka cä nhiaar arëët. Lanu kë cɔl riëëu, riëëu en ke ya cek. Riëëu, na ye man riëëu, ke kɔc ke ka ye kɔc cek. Ë ye kööl cït ëköölë, ku tääu ke wek mïth ë paan Anyidi ku wek cï piɔ̈ɔ̈th nhial. Na ba piɔ̈ɔ̈th nhial, ke we lɔ bï ke kë cɔl riëëu. Lanu kë cɔl raan cä lööm, cï man ke bäny kuɔn ke wek röt thii, ku cï man bäny kuɔn ke payam, ku cï man bäny kuɔn ke state, ku jɔl a bäny ke county. Na ye bäny riëëu, ke riëëu yen ke ya piɛth raan, ku riëëu yen ka yen raan loor, ku raan cie loor, ë raan rɛɛc ë cɔl raan rac. Raan cie loor, bï loor, të cä ɣɛn ë tïŋ, ke ke ya raan rac. Ku na ye raan ye loor, ke raan rɛɛc ë lueel ë wär ke kaman ke tïŋ ke tïŋ diëëckë. Ku na bï kaman bï diëëc, ke kaman aye diëëc, ke däŋ dhuɔɔp de ë tɔ̈ kënë yen en ka yen ë diëëc. Ke yen ka yï raan raan thiëkic. Cäkda ke wɔ yï jiɛɛm ë riääk. Wɔ ke wɔ yï dhïc, acï kɔc dïït den acï ke riëëu, keek ya acï röt riëëu röt. Alë ba jam ënɛn, adäŋ kɔc dït anɔk wäär, acïn kɔc teer wala raan, wäär kë raan kɔn la, ku wäär acie daka, ɛn ee rin, adï yïr, ku na ya yïr, ku na raan ye raan, raan ya yök ke ye raan bɔ̈, ku na ye riɛl ë gääu, ba na ke ɣɛɛc acïn cam ye, aca riɔ̈ɔ̈k, aɣɛn cï ben bɛ loor tëtëë. Aye riëëu raan tɔ̈ në acuk ke ye bɛ̈n, ku riëëu raan tɔ̈ anɔm ku wɔ riëëu aric. Yɔ̈k cï riëëu jai, kë cï riëëu jai ye bï, tääu tënë ye köölë, ke wek mïth ke kɔc rac yic, ku wek lɔ bï riëëu thɛɛr de wurkuɔn ku jɔl a pakuɔn. Athiɛɛi de Nhialic pïïr. Ee kënë ke kë kɔɔr buk thɔ̈r në ye köölë. Na tääu ke wek mïth ke kɔc rac yic riëëu ku wuɔ̈t, wuɔ̈t kɔn wën lɔ̈k cï bä thɛɛr ë yen ëdï, yen wuɔ̈t kɔn ye lɔ̈k, yen kë riëëu. Wek ke cä piɛth woi ke. Na yak ke wai yak ke dɛ̈ yak ya tɔ̈ kën wek. Raan ë Bor, raan ë Bor, acie kɔc ë dik ku, raan ë Bor acie kɔc ë tik, raan ë Bor acie kɔc ë wël thaar, raan ë Bor. Cï tääu ku kɔc dïït, ee kɔc jam, ku cï Nhialic tääu wepiɔ̈u ku tɛ̈ɛ̈u, tääu kënë wedït. Kënë ka yï Nhialic ë lueel, ku bï riɛɛr tɔ̈ në kɔc dïït ke dhil ya riëëu. Yo wëi ye wëi, wek cï bäny kuɔn aa cak yï bäny kuɔn aa ke dɔc laar. An cï col aa pïïr. Raan na tääu në yïnɔm, ba raan ku yïn tɔ̈u ya, ke yïn bï dhil tɔ̈u wël ë luk. Raan ku yïn cïn guɔ̈p riëëu, ku riëëu, yen ke piath dɔ̈ raan. Ku na cïn riëëu, ke yïn, ke ka yï jam ë cɔl ayuur raan, ë raan cïn kuc tök. So, akɔɔr në ëköölë, në ke buk dɛɛr yen cuk kuany bei në ëköölë, buk dhil bä raan dëk riɛɛr cä tääu yïn ë kuɛm, alë bä dhil riëëu, ku ka dhil riëëu aya. Ku na cä riëëu, ke cäŋ de Nhialic abï tɔ̈ kenë week, cï bä le acïn raan ben jɔk door. Ke wek wodhia, ke wɔ wodhia, wɔ bï ya kuany de Nhialic, kɔc ë riëëu, ku riëëu ke Nhialic. Ba raan kënë yen ë kɛ̈n pïïr yï tɔ̈. Na ca ke thɔɔr, ca döŋ bä kɔc aa ciëën thäär, ben bä la bï yï cï kɔc thiäi wei, në yï kɔ̈k, ke yï cï ben aa raan de ke kɔckä, në ye kööl cïn ëköölë. Kënë liu ku lɛɛr röt, ee ku röt riëëu, bä raan tɔ̈ yï nɔm bä riëëu, bä wäär bä riëëu, bä mɛɛn yï cök bä riëëu, ben bä la bï yï, yïn ë raan tök de kɔɔr piɛth, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yï. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Duŋ ɣɔn ë paan Anyidi Global, General Jɔŋ Riɛk Makɔl. Bäny ke paan Anyidi lɔ në yecök, ba yen ë ŋɛɛr General Machar Thiɔŋ Ayuel keek, ku ka liu man ë raan kääc nyin leec, ë Ustaz Manyaŋ Jɔŋ Leek, bɛ̈ny ë diäär, ku bɛ̈ny ë röthii ka Anyidi ba yen ë Engineer Dɔr Deŋ Ayɔm, ku bäny ke Buma Square, bɛ̈ny ë Thianwei, bɛ̈ny ë Marɛɛŋ, ku bɛ̈ny ë Cuɛi Magɔɔr. Ku duŋɔɔr ke paan Bor kedhie në payam mat kuɔ yiic, bäny ke gɔɔrdït, ku bäny ke röthii, ku panɛn kuɔn cï bɛ̈n kedhie, panɛn ka Anyidi, ku panɛn ke paan Bor, ku panɛn ke paan Aliau kï Junub. Raan ŋäär keek ë raan ë cɔl Atɛny Parac, ë cɔl Woŋ Gɔl Thok, Woŋ Gɔl Thok ë thoŋ Bor ë Woŋ Dhïn Kɔ̈u, ku ë cɔl Thiërou. Yen ka ŋäär keek, kɔc cï bɛ̈n kedhie, kɔc akɔɔr wɛi yen. Ku ë paan Anyidi cï guëër ëbɛ̈n, ku paan Bor, ku paan ë Junub, kɔc daai wɔɔk online, ku kɔc cï bɛ̈n tënë, wo cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ë cɔl ë jök, ku ba wël ye cɔl Majöŋ Apɛɛc ë jök. An ka cï duŋɔ̈r mïth ke Palek baai tënë, ka cï kuany, ca kuany ba ya raan ajuɛɛrë. Kɔc ke juiir kënë, aba ke cɔɔl bï kɔc kënë yen. Raan tueŋ, Aluɛɛl Majiɛr Gai Ayuɛl. Raan ë rou, Aliɛr Madiŋ Guëëc. Raan ë diäk, Aliɛr Amuɔl Manyuɔn. Raan ë ŋuan, ë mam ë Gäräŋ, ë Biɔŋ Gäräŋ, ë cɔl Ajɔŋ Aliɛr Biaar, ku Awël Mayɔm Biöör. Kɔc ke kedhie aba ke cɔɔl bï kɔc ëtënë, ku ba juɛɛr ba ja gɔl. Ya Mɔ̈r Anyaŋ kenë yï Kenya Ŋur Maköör, yï bɛ̈nyden Athiɛɛny, Athiɛɛny Biɔŋ Deŋ, Biɔŋ Many Deŋ. Acï dhëŋ ke jɔt acuk ba tɔ kenë wɔɔk tënë akɔ̈k ke kap tɔ tënë. Kë tueŋ ba lueel wek paan Bor, ku yak paan Anyidi ya lɛc ke ba yiɛ̈n week. Köölë, ee kööl ë nuɔɔm, ku ke kööl ë riëëu, ku ke kööl ë wut yen ë laar bï yen ë dhëëŋ. Ajuɛɛr cuk looi, adurë riɛɛr määr, lakin riɛɛr Nhialic, ku wɔ cï wɔ cin määr. Kë cie cɔl lëu rɔt, A we wedhie, we duŋɔ̈ɔ̈rkuɔ, ku a we wedhie, we pan Anyidi. We cï wecin mar, ku we cï kënë acä kuɔ̈ɔ̈t yic, ayen ka nhom wɔɔk në nyïïr ke panda ë man köölë. Kë bä looi, kɔc cuk ke cɔɔl ke media, aa ye kɔc ke dhetem. Number one, aa ye kamaan kuɔ, aa ye kɔc cɔl Tooc Media. Aake cɔɔl në raan mäth kënë wɔɔk, ku ka cï ke yiɛ̈n yiicden, ku ka cï lueel kë paan Anyidi looi man köölë, abï dɔm, ku ka bï laar ë wël lɔŋ tïc ben kɔc ala daai yen ë nuɔmda. Atɔ̈ në ke kɔ̈k ke yiic, kɔ̈k rou aya Jaguɔ̈m Media, kɔ̈k ke diäk aye Pesa Yiko, kɔc ke ŋuan ë Makuën Atɔŋ, raan ë dhïc ë Maguël Buk, ku raan ë dhetem ë Makur Buɔɔr. Makur Buɔɔr ku Maguël Buk ku Makuën Atɔŋ aa kakë Palek. Man atu panda, anɔŋ käŋ kedhie, aya lɛc dït taŋ keek, mïth akëc ken cuk ke jɔ cɔɔl ke, akɔɔr bï këda jɔ laar biic në nyin kɔ̈k ke ke yiic. Kɔ̈k ke ke ka ban ke we lim bï kɔ̈ɔ̈c tënë, na nɔŋ raan de cï rɔt mar thïn, ke ba lim bï rɔt cuɔl ciëër mar. Wëdan yï tënë akaar bï yï lääu, kaar bï yï cuɔl lääu. Ken kɔ̈k ajuɛɛr yï ke cath, acï man Maker ca leec ë nyuc piny, ku ke ko MC, kën Alir Madiŋ Kueer, ku Alir, Luɛl, Macer Gai. Ë kɔc kɛ̈k ke ka kaar keek. Na nɔŋ kɔ̈k kony wɔɔk na ajuɛɛr, ke lɔŋduɔ̈n ë ke kɔ̈u tï, bï këda bï piath. Yen ke këlë ba lueel ë kënë. Ëna ye kɔc cï jäl guëër lë, ku cï piɛth ba cï jäl kaar cït kënë. Ke nyin akëc kuɔn yï wɔ ke dhëŋkë, ke ka ye pan Anyidi. Ku kë rɔt jal looi, ana ke cɔl support, be ŋɛk këden ë miɛt piɔ̈u bï looi, aya ba piŋ ba lɔŋde, kë lɛc ba ya lim. Acie lim, ee dhëëŋ, ku ke nuɔm, be ba piɔ̈u miɛt, ku ba këduun miɛt piɔ̈u ba looi rande. Nyïïr ke pan ë Palek abuk ke cɔɔl shortly, ku kë loiku man köölë, ee launching ë uniform në nyïïr ke Kawajat. Yen ka loiku, të nɛŋ raan kën ë ŋɛk tïŋ apiɛth, yen ka kɛ̈ɛ̈rku man köölë. Ë naŋ dhaman ë maath, lakin Nhialic ëbɛ̈n anaŋ ajuɛɛrde. Aa kööl cï Nhialic lueel yen ka ben ë juiir, ke yen ka cïn ë looi, ayen ka cï wɔ dhëŋ man köölë. Në rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn bï chairman Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m, aba cɔɔl bï bɛ̈n, bï opening remarks, bï ke bï gam, ku bï lɔ na ajuɛɛr yic. Kɔc cï bɛ̈n ke ka ku man köölë, ke yï man köölë cuk ke nhom, anɔŋ kɔn naŋ ka nuan keek, abuk ke yiɛ̈n fursa, bï ŋɛk bï jam, ku bï jäl lääu, ku jal bï jäl ya. Ɛn, an ë cɔl Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m, ɛn ke bɛ̈ny röt thii, ku cɔl Anyidi Youth Association in Juba, ke ka rin ciëkën, ku ɛn cath, ku my deputy, ku other team members, SG kan, ku jɔ raan finance. Ke wɛ̈ɛ̈tkë, kek aa kääckë bï gɔl wɔ, our term, wɔ kɔc 2024-2026, aya office in Juba. Kë tueŋ, ɛn cïn madam bɛ̈n, man Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m, ca tïŋ nhial tɔ̈ lɔŋ tï, yen yïn cuk welcome. Feel at home. Kënë paandu. So that is good. My protocol, aba riɛɛu arëët, our guest of honor, Solomon Mar Makuei, ku ja his lovely wife, Ayɛl Mabel Kuur, we cuk aloor. Our chief guest, Phillips Anyaŋ Ŋɔɔŋ, ku ja cabinet delegation cï bɛ̈n ke yen, Maulana Monica Malith and Miss Nicole Nyakong, we cuk ke leec for coming. One of our matron of the day, Man Many Garang Mac, yïn cuk welcome. We feel kënë our first encounter, ku bɛ̈ndu ee great tɔŋ wɔɔk. So welcome and feel home. Our special guest atɔ̈, David Neck. Wɔ naŋ another special guest, Mamer Tit, ku jɔ other members, our Bor community global leader, Victor Ango, wɔ naŋ our Anyidi community leader globally, Gerald Gabriel Jok, Bor County leaders, Payam, both youth, ku jɔ kɔc dït, Anyidi community leadership, cï bɛ̈n nɔŋ elders, ŋɛɛr Ustaz Manyaŋ Jɔk Rɛɛt, ku kɔc juëc ëbɛ̈n, acï piɔ̈u miɛt arëët, ajuɛɛr ca looi, ban organizing committee, ŋɛɛr Erjöŋ Majöŋ Apɛɛc, ku jɔ his team acak mention, acak leec arëët, ajuɛɛr cu looi. Wek panda, kënë uniform launching, wɔ jam nyïïr ke kɔc ɣer, ku wek kaman cï bɛ̈n, wɔ privilege, can kënë showcasing, ayuk lueel uniform launching, anɔŋ piɛnde, ku piɛnde ayuk thɔ̈ɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th, paan Kawajat, ke nɔŋ nyïïr piɛth, ka kɔɔr nyïïr bɛ̈r, ye thiɛth, ye cuɔl, ye bɛ̈ɛ̈r, agut cï thui, ë dïr guɔ̈p kɔɔr bï ya mïrïïr paan Bor, ka yök tɔŋ wɔɔk tënë. Yen ë köölë uniform ë bɛ̈n, apiɛth bï grace, bï kaman cï bɛ̈n, agoku thieei, ago nyïïrkuɔ, agokï lääu cï man kɔɔr keek, bï lääu cï man ë wënïïm. Ku ba nɔŋ raan nɔm piɔ̈u window shopping. Acuku lueel, ka thiak keek, lakin ayuku lueel window shopping. Another form yïn daai kë piɛth ke yï. So, ë kënë ë kë tɔ̈. Whereby uniform launching aca tïŋ. Acï communities, acï looi, ku Anyidi acï exceptional. Can ayuku yɔn nɔŋ piɛthde. Ke nyïïr akɛckuɔ tɔ̈ paan Juba, akɔɔr empowerment. Aca bɛ̈n ku le uniform launching, ke the idea ku ke empower initiative, anɔŋ program ya supporting the scholarship, nɔŋ program ya the supporting the, let's say, the activities, cï man ë kɛ̈ɛ̈r yen ke kït makanai nïm. Ku ja uniform ke yï ke looi, ayuku lueel program, ke we ye baai we cɔɔl thïn, ba supported. So uniform launching ke nïm, but at the end of the day, a initiative to support our girls through empowerment. We kaman cï bɛ̈n ëköölë, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, our Honorable Lual Thɔn Philip, yen ka our State Member of Parliament Jonglei, representing Bor County. Ku wei our young star, ku our function ë cɔl ku bï grace. So yïn cu cɔɔl, abɛ̈n wɔ yiic, ku yïn tɔ̈ cï nyin yiic. Kɔc dïïr cï bɛ̈n, yen acïn kë buk lueel, aa nyïïr akɛckuɔ, ka buk ke thiic, ayïk ready, ka bï bɛ̈n thïn, acïk ready, ke program ba yɛn, kɔc muk en, ku we cak leec, and thank you so much. Ŋɛ cï dɔm wei kën Kiir Mayar looi piny naan Junub, liɛm aɣɔn ŋɔr kua wä muk piny Junub. Awan dït can nyal, awan dït mɔni, ajɔk akɔl. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈th ëbɛ̈n ë paan Bor ku guiir, paan Palek, ku jɔl aa leadership cä ke piɛth thïn kënë guiir ëköölë, kënë nyïïr kɔc ɣer. Mabruk nyïïr kɔc ɣer, këduɔ̈n ë dik arëtic. An, päl duɔ̈n ë suppose ba ke we ba ma commitment ku ke cä jɔt. Ee yen raan kääc tënë, ayuk cɔl man mac, man mac Marok, man mac Gäräŋ, mac Guguɛi, Gäräŋ de dït ku bɛ̈ɛ̈i Gäräŋ tök. An, ee cï cɔɔl, acä bï cɔɔl ba bɛ̈n kënë yen. So Gäräŋ is my brother, but my good friend as well. So ëŋa bɛ̈n tënë ëköölë, acï lëu bï jam, acï lëu thok, kë nyïïr bɛ̈ɛ̈i ke tɔ̈ tënë. So acä yɔ̈ɔ̈k thok 500,000, ku akum nyïïr Palek acä yiën 100,000, 500,000, so abï a 1 M, 1 million SSP. So man mac, welcome. Thank you. Thank you, nyan kɔc ɣer. Ë nyan niɛm ɛn apɛi, ke nyan ril ɛn. Ënë nyan cieŋ ɛn baai. Thank you. Guest of honor, chief guest, special guest, bɛ̈ny paan Bor, bɛ̈ny Anyidi, kɔc dït paan Bor, kɔc dït Anyidi, ku diäär, nyïïr, ku shabab. All protocol is observed. Wek aa ca muɔɔth rin Nhialic. Yɛn ë cɔl Adut Deŋ Juac, ɛn nyan Gok Rial, nyan Awan Can, ku ɛn man Mac, man Many Garaŋ Mac. Mac, en ca cɔl ruai kekë Palek, ku en akääc ɛn ëtɛ̈ɛ̈n aköl. Yɛn, alëŋ kë thith akɔ̈u, ku nɔn cï rëër ke week, wek kackiɛ̈, because en awël mara, ku ba ja bɛ̈n, ë këdït cït kënë ke kënë baai. Lakin alëŋ kënë thith akɔ̈u ke ke baai paanda, aka ka akuma, lakin acïn kë wär paandiɛ̈, because en tɔ̈ bï a tɔ̈u thïn kën. Guɔ lueel wën, ba kaŋ bɛ̈n, ba luɔi attended, ku ba ja jäl, ba kɔ̈k ja bɛ̈n a tïŋ. Awiëc ba lueel an cï puɔ̈u miɛt apɛi, because ajuɛɛr yak looi ëbën, adɛɛi baai, wek paan Bor, ajuɛɛr yak looi ëbën adɛɛi cïndu. Ku jɔl a ciɛɛŋdun piɛth, ku ŋiɛc luɔidun, ku sabur muɔ̈kkë thïn. Sabur en acɔl wok ëɣeer tënë. Paan Bor aake ke muk baai nɔm, min të dïït ɣɔn tɔ̈ wok ɣɔ̈ɔ̈ŋ. Ku wɛ̈t lɛ̈ŋ kek sabur, ku wɛ̈t kek kɔc ë nizam, ku aa kɔc wën nhiaar ŋiɛc ciɛɛŋ, en acï wok ɣeer bï alam bɛ jal nhial. Ee kënë awïc bäk muk, ku bäk ya tueŋ. Ku le nyïïrkiɛ̈, nyïïr kawajat, nyïïr cït Mɔɔr Marial, nyïïr Awai. Ɛn, ɛn cï puɔ̈u miɛt apɛi, tïŋ can we tïŋ wën. Awiëc ba lɛ̈k week, ɛn ka ya moordun, ɛn akääc ke week apɛi. Na lëŋ kënë we ban, na lëŋ kë ya kë wïc, ee kënë wïc riɛl, ka ba looi. Ee kënë wïc riɛl, ka ba looi. Na ye kë wïc riɛm ye ya, ka ba gam. Yen, awiëc na ye ba de kënë, ɛn bï ja bɛ̈n ë ŋa mat kekë week. Wëlkï aba cɔl ë cäk yiic, can kɔc aa cï gääu, ku yen ya ɛn abï jäl. Wiëc ba introduction thiin nyɔɔt ja bɛ̈n looi, but before bɛ̈n introduction thiin bɛ̈n looi, youth, I mean, football, na ye ca tïŋ wën ka cï bɛ̈n. Ku acïn paan ë riɛl, acïn nyïïr ë riɛl, mudun wä mäthë kënë. Ayen, wɛ̈tkë, aca ke yiëk 500,000, akoor, lakin bï wek team dun la muk kɔ̈k nhial tournament. Nyïïrkiɛ̈, nyïïr kawaja, cä ke guɔ tïŋ ke kääc, ɛn ë nyan cï cɔl Atɔŋ, nyan nhial arëët, nyan kawaja. Wek nyïïr, wek aca yiëk $1,000, ee këdun bï wek röt kony cïn kë tɔ̈, ne lakin baad zaman acïn däŋ, Nhialic abï käpath kɔ̈k bɛ bɛ̈ɛ̈i. Käkkä bɛ̈n aba ke yök tënë Ayaŋ Mac, Ayaŋ Mac ku guɛ̈i. Introduction wën aa lueel ba looi, wok aa cath kekë nyandiɛ̈. Adiɔ̈ɔ̈r Gɔ̈k, ee nyandiɛ̈n thiin leŋ puɔ̈u apɛi. She helped me in a lot of things. Because nyandiɛ̈n en nyan ŋuɛ̈n, most of the time ata Kenya, arɛ̈ɛ̈r kekë mïth. So sometime if I need something, she's always here. Ku jɔl a yɛn, yɛn cath kekë chairman, Awɔc Makur, the headmaster. So yen aba yiëk zaman thiin aya, bï we bɛ̈n muɔɔr, ku buk jal a ka bï jäl ke we paan bäny ku bɛ̈i. Thank you. Yen ka ca jal tik. Wek ca muɔɔth ëbɛ̈n. Thank you very much, man Mac. Wek ca muɔɔth ëbɛ̈n, protocol observe. Ca bä bɛ kueen ëbɛ̈n. Kë ba lueel, këde nyïïrë, ee kë cuk dac tiit kë bï rɔt looi. Na cï bɛ̈n ëköölë, kööl looi en cï man ëköölë, ku nɔŋ raan ë kënë cin dhiɛl wäär, ka cï late. Anɔŋ kë thiin tɔ̈ ke ŋɛk, ka bï ŋɛk bï lueel, yen ke gën ya jal thiëëk. We wɛ̈t ke kura, we wɛ̈t ke, an, ee ye pol kura ɣɔn. Yen, we nɔŋ $500 nɔŋ ɛn. Yen an, bï jal lɔ nɔŋ nyïïr. Nyïïr thiënh ee kënë, ë dɛ riitda, ku akɔɔr support. Kënë acan alimde aca mar kën madam kɔ̈u. Taban, wok na ye piɛc dhïth wek kɔckuɔ, ka ŋoot ke ye thiith, akën guɔ ŋadï arëët. Akënë en ke tɔ̈ en thïn ke kënë. Ka ke dhië, aca cuk jal a lɛ̈k ku lok piny. Ka yak abï ke la lööm, abï ke la yen aluɛɛl cau. Ka kɔc kura abä ke yɔn aluɛɛl, we ca ke muɔɔth. Thank you. Wok aa bɛ yök kac Nhialic kek week. Majɔl ya kuny ŋeec, aca tuɔɔc dït wën looi wä. Makuëndït lek ye ma wël adëër thïn. Riɛl rɔt cï ba ciɛl, cä nɔŋ ë nyaŋeer, ë ma wum luɛl. Majɔl cɔɔi wun aa liɛɛl awär piɛl, ke ma yuɛl cä rou. Makuëndït wun aa ke nya liɛɛr, anɔŋ ë dhëŋ ë ɣööc de yic. Riɛl ayuk ka cï dany ë diäär, jɔ kɔc dɛny thïn ë kur agɔɔth, ku biöör agɔɔth ë mac, bï kuɛɛr cä daai yöök ɣɔɔk ë thiäŋ. Ku cäär athɔ̈ɔ̈ŋ ke nyuɔɔn ë nhial wuöl, nyuɔɔn ë na wɛn, ma cöŋdït, aya yiëŋ guɔ tuc, cööc de kɔ̈ɔ̈c, ë daan ë deŋ thɔɔc yär. Ma bï dïït ka thiëëc wöŋ abɛ̈ɛ̈ŋ ke nyɔk ke. Thank you, time, Chairman Jor. Guest of honor, Solomon Mar Makuei, and all the invited guests, Chairman, Bor Community Global, all chairman, ke payam, kɔc dït röt thii, bɛ̈ny de diäär, ku raan ëbɛ̈n nyin de yic, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Rin jɔl ke Peter Kuɔt, Pan Ŋɔŋ Mac, an, bɛ̈ny Nyaŋ Makuei Youth Association. An ca duan ke kɔɔrkä, ë ca ba maŋ Makuei. Raan ë an ke my advisor, cɔl Deŋ Anyaŋ Kuɔt, Secretary for Culture and Sports. Le raan bï jɔk aca tïŋ ciëën tënë, bɛ̈ny ke section da tɔ̈ nɔŋ bɛ̈ny kɔ̈k kuai, Ajaŋ Kuany Aliɛɛr, ku Thɔn Manyok, Thɔn Maguaŋ, bɛ̈ny ë Lith. Atɔ̈ Makuën cï tëŋ keek ke fanan. Atɔ̈ bɛ̈ny organization ke, en ye nan Mayen Aliɛɛr. Ku röt thiëc juëc cï bɛ̈n, ku cï ɣaac tei wën cï tɔ̈ ya Makuei nyin. Atɔ̈ Simon Bamber kï le thïn, ya Makuei. Atɔ̈ Monica Malith ya Makuei, atɔ̈ David Nak ya Makuei, atɔ̈ Nyaŋ Ɣɔŋ ya Makuei. Atɔ̈ Solomon Mar Makuei ya Makuei. So bai aya Makuei ënë. An jël bɛ ya Palek. An mony nyan Palek na rou. An mony nyan Kuc Dɔɔk, ku jɔl bɛ ya mony nyan Kɔcɔt. So, an cï thök pale tënë. Yen kë ye wɔ röt jɔr, wɔ cï ke cɔɔl ë Ŋiɛ̈r wei cï manë, wɔ cï Juet, ë wɔ cɔɔl ke wɔ ya Ŋapei, wɔ cï Pale, ë wɔ cɔɔl, goku jäl wɔ bï kaar tïŋ ë kërë Pale, ku bï jäl la jäl, ku bɛ lɔ kërë Juetic. Kënë ka cï wɔ lim, bï wɔ päl purtha, ku bï ba kär kë tïc. Man wën ë bukë, ba wɔ puɔl guest of honor, acan bukë tïc, ku ba la luɔi adhero. Acïn kë dït bï lueel, kë cït kënë, ë loiku, wäär thiɔ̈k wäär yom, second wäär cï lɔ ke wɔ ya Ŋapei, ke cɔl uniform. Ku yen ke kul de nyïïr, nyïïr aa ke juiir, ku bï ke lɛɛr bï anɔk cä looi, ke wɔ ye shabab Pale under the leadership of Dor Diŋ Ayɔm, ë lon piɛth. Kë piɛth can gäi thïn në ye runë, is that aa röt thii ke ka nyïïr piɔ̈ɔ̈c. Na ya, acan bï liɛɛr. And I was very impressed when my friend Marco, Deŋ Atëŋ tënë, na yen leading, nyïïr acan bï nyïïr liɛɛr. So, buk lööm ke luɔi, buk nyïïr aa juiir, acan bï ke bï ŋïn. Yen ka bï raan cït Kuɔl Ŋɔɔŋ, ben nyan ë kɔc ɣer bɛ tïŋ cï man wäär can bï ke tïŋ, ku laar, so ya ŋɔ̈ɔ̈th, ke röt thii cï daai tënë abï raan, këden cï bɛ ŋïn man ëya, abï bɛ la diɛɛi dïït piɛth cï dïït wäär can bï diɛt can ë diɛɛi. Wɔ cï we la tueŋ, ke we ye jɔu cä, akumduɔ̈n aba yen yic $500. Ku maktam kääc akɔ̈u, aluel ke cï 3 million pound acï tääu akumduɔ̈n yic. Kakë aba ke yï nɔŋ bɛ̈ny, Dor Diŋ Ayɔm. Wɔ bï kɔc tɛ̈n, we cuk leec. We ya ke muɔ̈ɔ̈th, we kɔc cï guëër në rin ke Nhialic wedhie në dhiëëthkuɔn yiic. Na ye thuɔŋ jäŋ, ke jam raan yen cuk tääu tueŋ, man ë cɔl chief guest, patron of the day, Salamat Cien Jäl, guest of honor, duŋɔr de paan Bor, de Diktor Aŋɔ̈ɔ̈r, bɛ̈ny de Anyidi Payam globally. Acie Ustaz Manyaŋ yen ye bɛ̈ny de Anyidi tɔ̈ në Juba, ee raan cɔl Macär Thiɔ̈ŋ Ayuel. But unfortunately, yen ee tuaany ka tɔ̈ Nairobi, naŋ mushkila ye nyin, ku jɔl a ye kɔ̈u. Ku ɣɛn yɔ̈ɔ̈k ba tɔ̈ në nyin de cieŋ de Pale tɔ̈ në Juba tënë, jɔl a dhawai cït man yïn nïm ë guään kɔ̈k, yïn ë ka peita, an cie kɔ̈k wɔ ke lɔ thïn kedhie. Kë tueŋ ye lueel ë ya miɛt piɔ̈u, nɔŋ raan cïn ca cɔɔl ku bï röt de cɔɔrdu. Në ŋö kë yen loiku në ye köölë, aa mïth ke paan cɔl Anyidi man ye nyïïrke, ke kam nyuth keek cieŋ de baai, gɔl ye Junub, ben bɛ̈n Jonglei State, ben bɛ̈n Bor County. An kɔ̈k kedhie, ayï wɔ ke wek loor në ŋuɔ̈ɔ̈n ke wun baai, man cɔl week, wek cak loor ba dhil tɔ̈ tënë na thiëëi ku dɔ̈ɔ̈r, bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week, cï man kë ye dït lueel. Wën ënë, raan Nhialic acï jam, Roma cök 13, ke ku dït kɔɔr ë riëëu de röt, kë dït kɔɔr ë dɔ̈ɔ̈r ë gɛm ke kɔc, kë dït kɔɔr ë bï kɔc röt nyiic ke ke cäŋ tök, ku bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week wedhie. Ana lɔ kɔc puɔ̈u ënë, në thaa ben puɔ̈u lɔ wakɔ̈u, ke cïn kɔn bï raan thɔ̈r cök, bï ŋɛk lɔ në tiɔpde yic ke pɛl guɔ̈p, ku bï leec, na raan ke Nhialic ë wɔ lɔ kony, na juɛɛr de cieŋ në Pale. Kënë Thɛɛr në cieŋda yic ke wɔ tɔ̈ paanda, kë cɔl awak ke ye looi ɣɔn. Awak ke na thöŋ ruɔ̈ɔ̈n pɛɛi 11, ka nɔŋ wuɔ̈r yiɛth ke yen ke la thïn ku gɔl nɔ̈k thïn, në run looi yen paanë, ke ye guɛ̈ɛ̈r paan Bor ëbɛ̈n, gɔl ë ɣɔ̈l abënë bï guɔ̈r cuɛi gïïr thɛɛr. Ku acaŋ nïn anyin, kɛn aa ë bɛ̈n thukul, wun cɔl thɛm piny, acïn baai bɛ̈n bï guiir thïn. Kɔc ɣɔn cï bɛ̈n ë yedaŋ yic nyïïr ku röth yiic, në kaam kën ɛn guɔ jäl thïn, ëna ɛn bɔ̈ Madiŋ ë bɛ̈n thukul, nyïïr ke bɛ̈n raan ke bï guɔ jɔt rɔt lɔ kën, akën akɔ̈l kër awel. Ee ya nyuɔɔth de mïth ke cieŋduɔ̈n, nɔŋ kë bï ŋïn nhiar guɔ̈p, nɔŋ kë bï ŋïn nhiar bulden diëër, anɔŋ kë bï ŋïn në cuɔt yen ye cɔɔl bä yen apiu, ai ka juëc looi në cieŋ yic. Ke wɔ cï gɔl, ke wɔ cï gääu, ka cï dït bä lɔ thïn. Këdië ee welcoming de kɔc cï bɛ̈n. Ba wek loor ku luɛl arɛ̈ɛ̈r ke kën ee paanduɔ̈n, wɔ cït kë wɔ rɛ̈ɛ̈r anyït ë köölë, cɛ wɔ tɔ̈ APT ë köölë. Ke wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl anyït yic, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Marɛɛŋ, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Thoŋ Piny, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Paŋuan, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Gɔ̈k ë köölë. Anhiaar bä tɔ̈ ke yïn aguɔ yum të tɔ̈ yïn thïn, ku bä cieŋ de Pale bä wɛɛi në ye kë looi, bä dhuk ciëën ë nɔŋ röm thii. Kë cɔl ajuɛɛr ë cieŋ ë ya piɔ̈n ë raan. Nhiɛɛr yïn këpiɛth wunduɔ̈n, ke yïn Nhialic ayï cɔɔl Nhialic, yen aŋic bä këpiɛth bä looi në cieŋda yic. Ee kënë ala wä dhuɔ̈ɔ̈r Muhandis Dɔ̈r Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m kenë remde. Acie ye kɔc tueŋ wäär lɛ̈k kë man kënë cieŋden yic, lakin aake nɔm bä dhal yen ka kïn kek cït kënë looi. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th ke bï jɔu nɔm de nïn tueŋ bɔ̈, ka ya yöl na ye raan ber la cuɛ̈r, të cïn run cï ke la thum ya nɔm ke kɔ̈kkë, ka bï dɛ dït wär kënë abï looi. So nyïïr ka Anyidi, mabruk lekum në launching de uniform duɔ̈n ye köölë. Kɛ̈ɛ̈r ku we piɔ̈ɔ̈th, ku wei ke röt arëët, wei cieŋ de kɔ̈th thiëckï, yen we cɔl nyïïr ke kɔ̈k ɣer, acie ɣɛɛr de guɔ̈pda, ë riëëu de cieŋ, ë nyiɛɛc luɔi, ee nhiëër. Aa kɔc rïïr ëtök, kɔc cïn yic tiɛɛl, kɔc nhiar röt na kööl ku wɛ̈ɛ̈r, yen ke ya ajuɛɛr de cieŋda, yen ka yen e lueel, ya ka nyïïr ke kɔc ɣer, acie ɣɛɛr ë guɔ̈pda, aa kek ka cä ke lueel ke, ka kɔɔr bä kek nyiic. Aköldä ë lɔ, ya lueel, microphone ë bä dhuɔ̈ɔ̈r MC Mal Maker Bär, kɔcku acä kek loor, acä ke muɔ̈th, dhil Nhialic ë tɔ̈ kenë wɔɔk. Thank you. Wun Anyidi ka muɔ̈th në yithke kedhie. Wek aa kɔc cï guëër ë kaman, aca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc kuɔ cïn kë bä lueel, ee piɔ̈u ke miɛt arëët. Ee këpiɛth cï mïth looi. Aya lueel na maŋ cïn etök, ke cï rɔ piŋ. Ɛn jam ë mɛ̈ŋku mïth, mɛ̈ŋku ke we cïn këpiɛth en cï looi. Shukran. Alɛɛc ë bä yen, kɔc ke juëër kënë, bï wɔ cɔɔl. Nyïïr abä ke yɔ̈ɔ̈k mabruk, congratulations. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ë këduön. Kë luɛɛlkë, kë cɔl yom alaat, yom asabit, aye kë looi ë gäk. Na wär ë kööl yɔ̈ɔ̈k kaat, de kërë mïth ka Anyidi. Wɔ luel abä dhiɛl ë kën ku pal kɔ̈k ke cï bɛ̈n. Kɛn ë looi aya, kaam de wän Anyidi, wɔ jiëc raan, Wek ka juëc arëët. Kaam de wën Anyidi, wɔ ke ye cɔl Cïlic, ɣɔn thɛɛr ke leŋ mïthken bɛ̈n. Gɔl thok ka Anyidi abï la guɔ̈r Mathiaŋ, ɣɔn thɛɛr ye cɔl Bai Cïlic. Ee cɔl Bai Cïlic. Athɔɔc ë gɔl Alian Dutɛn. Rin juëc ke yï gɔ̈k, yï Juɔ̈r Rɔl, yï Juɔ̈r Aliap, aa ka ke Kolnyaŋ. Na le wɔ mat yiic, wäär cï lëŋ ë dï bɛ̈n, ku lɔ ku dɔm ë wɔ Juɔ̈r Konyuɔɔr, wɔ Juɔ̈r Padeek, ku ŋɛ̈r wɔ gɔ̈k, ku lɔ ku gak. Wɔ cï ŋɔn Juɔ̈r Padeek gak. Wek ku lɔ jɔl wek kuɔny Anyidi. Ku lɔ ku puɔ̈u Anyidi jɔl ŋɛk jɔl ë dhum Kondei. Aye wɔ kë Anyidi. De nhial duut ku thiëëc ku cuk piŋ. Aye wɔ bɛ̈n thïn wɔ kɔ̈k Makuac. Kë ba lueel kë. Kë cɔl fursa cie bɛ dac yök bï ka rɔ̈m cï man. Kɔc aa rɔ̈m occasionally. Kë thɛɛr ɣɔn yen rɔ̈m, bï naŋ ɣɔn yen le gɔ̈k thïn, ee liu. Ee na cï ŋɛk fursa thiin cïn kënë cï yök. Ayïn wɛ̈ɛ̈r piɛth jiëkdä, aye juaak. Wɔ jur cɔl Anyidi, wɔ jur cɔl Juɔ̈r Koc, wɔ cï baai ke ë wɔ yï luut. Ajam apan wën ca bï rɛm ë dïŋ thar. Abï wɔ riɔ̈ɔ̈k. Abï wɔ riɔ̈ɔ̈k. Abël yï piööc. Ë ka cï thiaak en kakuɔ, wek cï cɔl baai wei, cɔl baai ciëën, ee yic de na lɔɔr man ku lɔɔr ku Ibilith, ë ke cɔl Kurum Madiŋ. Mïth juëc thïn arëët aa mïth Anyidi ku mïth Makuac. Arɛc Madiŋ, abï Madiŋ abï rac cïn wɔɔk, abï wɔ dhil luui. Na tɔ̈ Nhialic thïn, ke message anɔŋ yic bï wɔ buk dhil jar bei ku buk dhil luui wɔ dhil muk panda buk dhuɔ̈k ciɛɛn. Kë rou, social media wäkë, social media ë bɛ̈n ke ɣɛc wɔ, ku ke jiɛɛm wɔ, kɔc dït kedhie ayï ye kun në occasion looi cït kënë. Aye lueel awär ke löŋ bï social media bï wɔ ya luui ka piɛth ke cän. Ku ka cie ka bï kɔc ke röt jam, ke ke lɛɛr röt. Arac. Lɛɛr röt aye ŋö puɔ̈k? Lɛɛr röt aye wël röt nɔ̈k? Lɛɛr röt ku ca puɔ̈k ke wël nïn ke tik, ke ŋɛk lɔ këde thueet. Wek wɔ nɔŋ ë juëc nyiɛc ke kɔɔr, bï kɔc ke yic mar, bï kɔc aa luui tök. Acï raan fursa yök, ë ka duel ku wël mïth. Kɔc dït aa jäl, acï be tɔ̈. Wek aa nyin juëc, duɔ̈kkë yïn ë puɔ̈u mac we yïth arëët ke we wec tuŋ bï we lɔ̈k ku we cï nhial ë kɔc dït ë we yiic. Ɛn jam amat we yiic, yak tök lueel, yak go, ku da jɔl adhuk, ke we mat we yiic, acïn të bï we puɔ̈u ënaan. Kë luɛɛl ke, akɔɔr ë cuɔl, acïn kë juëc ba ke lueel. Occasion juëc aye wɔ ke but lɔ thïn, wɔ lɔ ku kɛ̈r kunë, ku lɔ ku thïn. Ënɔŋ raan thiin ayɔ̈ɔ̈k ku lueel Pancol, go lueel aye, go lueel we bäny community, ë na dac dhöny dhöl akë. Ee jɔŋ riäk ayuŋ ŋïn cï pei wun thɛɛr diäär ke kat kɔc nïïm ku we cie ba jɔɔr. Ë cï we cï luɔi looi piɛth ëmën. Go lueel we cï luɔi looi piɛth. Go aŋuën ajɔk ye jɔɔr. Go ka lueel ayï diäär ŋïn ke piath, yen ë lieny le wei ku dɔc kɔc nïïm. Na ye wok, wɔ thiëk aya lueel yen, yen wɔ nyaŋ wei ku wɔ lui ka piɛth lɔ diɛ. Kë ba lueel kë ke ya kɛ̈n. Ɛn jam, du ciɛɛr bï päl. We kɔc kɔ̈k du ciɛɛr bï päl. Ɛn cï piɔ̈u miɛt aca juëër apiɛth we Bor. Anɔŋ kɔc we yuiir man. Ë diëk arac. Anɔŋ kɔc ke yen jam. Anɔŋ kɔc ke yen ket. yen ke cï thɛɛr tënë jɔku muɔ̈th thïn. Kööl wäär baai cï duɔ̈n diäk, ee raan atöŋ taŋ nyan raan cï raan nyɔɔk. Alueel yen ŋa rïïr ëŋö ye yïn adï ŋɔ̈ɔ̈r? Alɔ ke man de de yï piny ke man ɣɔn nïïm. Kën ë naŋ nïm de bɛ man ɣɔn nïïm ke man ɣɔn nɛ lueel ye bï rïïr. Aya jam ku luɛl abï cie, abï dhil pan man de wïc ku looi, ke ka bï rɔt cɔk piny. Acïn bä ba lueel ke mabruk, yen ka ba lɛ̈k nyïïth ciëkë, bï jamdiɛ̈, muɔ̈kkë thïn, ku muɔ̈kkë piɔ̈n piɛth thïn, muɔ̈kkë dhïn piɛth në cuŋ ŋïn, ku abï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wään ku dɔ̈ŋ yïn. Kan bï bɛ̈ny Thɔn Wal, yɛn ye lɔ bä cɔɔl, ke bɛ̈ny ë Kolnyaŋ. Ku wek ca ke leec kë ca looi nyïïr kanyïïr, yïn bɛ̈ny Athiëŋ yïn ca leec, në ajuɛɛrdun ca looi, kënë uniform dɔn ca looi, yen ke ya dhïŋdiɛn ë nyïïr kënë wek baai. Acïn dhïŋ dɛ̈t tɔ̈. Nyïïr wut tï ɣɔn ake ke dhïŋ ɣɔn ë ke ɣɔɔc ke yïn guur. But wɔ nyïïr kë Madina ee uniform yïku cen yen ke dhïŋ dɛ̈t, ku yen ke yen wɔ lɔ biic. Ka dhaman ya bï liu ɣɔn cï bï bɛ bɛ̈n alë, wek nyïïr kanyïïr, maktab duɔ̈n aca yen yït $100, ku abäk yök by next week. Malec, an tït ëmär ril cä, an ke cɔl Aluɔn Dut, Dut Majuc, an ke bɛ̈ny nyïïr Kolnyaŋ. Wën ke tëde cieŋ. Anɔŋ kë yup anyiny nɔm, ke yïn ka jɛc wënyde, cï bï la jɔ̈ɔ̈i Baidït ku la Makuac, bï bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r Makuac de kɔn bɛ̈n bei, ku jël Kolnyaŋ bɛ̈n bei. So yïn wun Anyidi, wɔ ka ye dɛɛu muk. Ku na yïku dɛɛu muk ëköölë, ku wɔ jël adït, wɔ bï cï a thöl aya. Kolnyaŋ aya thɔn, Makuac aya thɔn dɔ, wɔ jël röt mat thɔn dït cɔl Anyidi. Raan ba kɔn duɔl lɛɛc, engineer Bɔrde, yïn ca leec arëët, ca kënë ca looi, paan Anyidi, ca piŋ paan Bor, under leadership raan cɔl General Jɔk Riɛŋ Makɔl. So, ku wɔ ye bäny ëköölë, wɔ cï paan Anyidi nɔm week. Wek ca ke leec arëët. Kë kaar ba lueel wek nyïïr ka Anyidi. Diɛɛr aka ker apiɛth, diɛɛr piɛth arëët, ku diɛɛr kë akaar ke ba reflected në community. Anyidi wun yïndï, wek dhïth nyïïr yïndï, wek dhïth röt thii yïndï. Ë lueel në adït yic, mony Bɛ̈ɛ̈r akën ayɛn akën kɔn jɔɔr. Aca yɛn abac aa yɛn naŋ yï week wei nyïïr. Cï raan la jam, ke kuc wun de cï rɔt athïn. Cï raan cath, ke kuc Palei, ke wun yïndï, kööl an anyɛn Palei ya. Kɔ̈k anyɛ cɔl awul jɔŋ mony cɔl anyaam. Payɛnda. So, anyɛ kɔ̈k ade yïndï. So, wek nyïïr, cï naŋ ëkööl cït kënë, yak proud, wun ë cɔl Palei dït week, ku ba ya proud, të duëër ba la tïŋ nhial, ba ya jam an, nyan ayan abä rɔm, ku bï a la jam, jam abac, lueel buɔɔr. So, kë kaar ba lɛ̈k week, ë congratulation, mabruk aleikum, mabruk al uniform ca lɔ cï ëköölë, ku ɛn kan ë Kolnyaŋ, ɛn ka jɛn week. Ku ala dhuɔl ca cieŋ në kueer naŋ thɔɔr, an jam wɔ bä ke yen 1.5. Ke wek ala dhuɔl ba la waak. Ku wek fananin ë Palei, nɔŋ adï në ca geer në cï piɔ̈u miɛt na wek arëët. Wek fananin Palei, or wek group në fananin ca cï bï jël nhial tënë, wek ca ke yen 500. So wek bï thiin, ku wek cïn kë bï looi, but abï wut ke wun duɔ̈ɔ̈r ë fananin abï dhiɛl ke luc man tëë, ku wek ca ke leec. Kë kaar ba lueel akhir, yïn Diktor Aŋoom, ku jɔl a yïn, General Jɔk Palei, acie bï luui tök ë këde wäthii wäär cɔl en wɔɔk, ku buku, wɔ ke bɔ̈ nyic ku wɔ lɔ second home, ku en ke mother home da. So, ba le proud week, na cï dhaman da bɛ̈n, cï man tɔ̈ wɔɔk leadership ë rin ke, dhaman da ë tök. Piɛthku ya, ku mïth aa wään ke tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r yic, cï man dɔ̈ɔ̈r cï kek bɛ̈n under dɔ̈ɔ̈r. Yïn dɔ̈ɔ̈r, piɛth bï bäny ke use ë payam aa tök, bï piööc në ŋic, ku bï cath kenë yïn. Ku na nɔŋ kë kɔɔr bï rɔt aa looi, kɔɔr bï aa lueel, ku bï këpiɛth aa looi, yen ke buk aa bɛ̈n ë social media, ku këpiɛth aa buk reflected në paan Bor. So, agut cï tënë, ba lueel yïn wut Palei, ruɔiku yiic wäthii ku jɔl a kamaan, Wek ca ke toor, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke tiɛŋdït. Rin ë wun wään dɔŋ dhil adë. Ai, ɛn ë dɔk an puɔ̈u miɛt arëët. Ke an puɔ̈u miɛt, wek Pale, wek aya ciɛk lueel ala ke jiran. Ku na ye wok kɔc tɔ bei yiic cï bï dɛɛn ë wok ke yï Acol Majöndo, ke yï Jɔŋ Aguëŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Aya lueel ake mɛ̈thëdiɛ̈, aa wok kɔc bei yiic. Ai, Pale yïn ëbɛ̈n yïn aca dɔm cin ë rin ke wun wään dɔŋ dhil adë. Ai, luɔl ëbɛ̈n yen aca luel tök ëbɛ̈n. Ke nɔm nyin ŋer apäc. Makuei ye wun ke ye teacher diɛ̈. Makuei ë köör. Wɔ raan diɛ̈ jɔŋ apɛi tɔ̈ ënë. Ku jɔl aa nyankäi, ye mɔ̈lëndiɛ̈, ye dukunydu, ku ye mɔ̈lën aya. Acä guɔ tïŋ, wek baai, man ë maar, yïn ya lueel ayïn, ee paanduɔ̈n kënë, në kë cï kur. Chief guest, Maulana Nyaŋ, ku ye kamandiɛ̈, ku ye mɛnh paan Bor baai në yɛn, yïn ca luɔɔr në rin ke Palek. Guest, Manyuɔn, yïn ca luɔɔr aya, ku ba tɔ̈ wën kɔc ëtënë, ee kë ben thök. Nhial leec ëbɛ̈n cïn bɛ̈n, ku ba tɔ̈ wën wɔɔk, ke yïn mɛnh baai yen aya. Kɔc cï guiir kedhie, ke Honorable Lual Thɔn Nyɔk, ku bɛ̈ny de community, Aŋɔŋ Kuɔl Tiir, ku bɛ̈ny de Kolnyaŋ tɔ̈ ënë, Thɔn Wäl, ku bäny kɔ̈k ke payam ke cï bɛ̈n cï man Elijah Biar Kuɔl, ku jɔl aa Manyaŋ Jëcäär, we cä ke luɔɔr, ku we cä ke leec në bɛ̈n cï we bɛ̈n, ba bï tɔ̈ wën wɔɔk. Aya, kënë kë miɛt piɔ̈u, wän man Malual Ayɔm Adɔɔr, Director General Malual Ayɔm, wän man Mabiöör Lual Macäär, na cä cä jäl wek kën ke bɛ tïŋ, ë ka piɛth aya, ba tɔ̈ wën wën wɔɔk, ku ke ya nhiaar, ba bɛ̈n, ku ba mïthëkɔckuɔn, bï we bï tïŋ wek kääc wën ɛn, ana cä cïn ke luɛl we bäkë. Mabiöör Lual, ka cï jäl. Ee yom bulë ria, ee tɔ̈ nyin atɔ̈ ka bɔ̈ ya, we caal ke ba bɛ̈n a lɔ̈ɔ̈m ënë. We panda gɛl kɔ̈k ke cɔɔl. Anɛn kë ciɛm jɔu riääk, ke ye wɛ̈ɛ̈r, ke ciɛm de miëth, ke ciɛm de ŋuɔɔm, ke ka dhil ke rɔm kën jɔu riääk ke kɔ̈kë. Aya lɔ ke cïn kë ba lueel, ke cïn kë ba lueel, aa ke kɔ̈kë. Wɛ̈t tök aba jäl lueel ban ke guur. Ka de kɔ̈k ke rou abë ba ke jam mïthken, yïk nyiɛɛr ku yïk mïthken. Yïn ee jök, mäth mïthku. Acïn këdï ma lueel arëët, acän panda, wek nyïïrkuɔ, ë riëëu në këde tueŋ. Riëëu de acïn cam, acï kɔc juëc jam tënë ke bel, akan wën beric. Riëëu wën ë ap cieŋ. So, acïn këdï ma lueel, acie zaman dïn man jam ëköölë. But wek nyïïrkuɔ, wek leec keek, ku riëëu adhil tëtëde. Thank you very much. Ɛn ee bɔ̈ ba kɔc bä kɔ̈th, ɛn ee cï bï jam. Kë miɛt apiɔ̈u ë can ba occasion ba bunöm, cïn occasion cä kan bunöm. So, lɔŋ dït miɛt piɔ̈u nɔm, ee wujud bitai. Ku acïn kë dït kaar ba lueel, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek nyïïr ka Anyidi, ku kaman cï ke cɔɔl, ku bäny juëc ka Anyidi. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin cɛn ë cɔl Jɔŋ Apɛi Jël. Thank you. Wek nyïïr ke Palek. Nyïïr, ku dual, wɛ̈ɛ̈r ku dual, ku cin. Ai, ke nyïïr Palek wek jar wek cin nhial. Ai, so, wɛ̈ɛ̈rda jɔk acuk kuany thɛɛr ke bänyda. Ku na wɛ̈ɛ̈r cï lueel ke wɛ̈ɛ̈rda. So, I think buk tɔm kë buk kɔc ye kɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n. Këda bä thɔ̈n wek wek mïth. Wɛ̈ɛ̈r ke wun lueel pan col jɔŋ kuc. Anyidi, Kolnyaŋ, ku Makuac, yak rɔm, yak röön, yak ciɛɛr, rin ë Bɛ̈nydït. We cak muɔ̈ɔ̈th yïn baai, yïn baai gɔl, baai Anyidi, ku baai Bor, ku baai Junub Sudan. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Acïn dɛ pɛ̈i dɛ bï lueel, acan kamaan kua jam. Ku jɔk acuk ber bäär, acuk bɛ bäär ë wään. Wɛ̈tden bï lueel abuk päl en jɔŋ cek. So, ma cek, yïn buk päl. Piɛth arëët. Ee yen, jɔl ka nyuc ba jäl dek maar në kɔ̈k kɔ̈k. Kë luɛɛl, aya lɛɛc ke yen Dɔ̈ɔ̈r Deŋ, ku mïth akëcken, mïth akëcken ë nyïïr ke bäny, kuurken ke nyïïr tɔ̈ jɔŋ riääk thïn, ku wärëmɛthken ke nyïïr, ku mɛ̈thken ke nyïïr, ku mɛ̈th ke nyïïr ke Anyidi, në kë cï ke köölë, cï ke cä löŋ rɔt, yïn ca leec, Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m, yen ke bäny ënë. Rou, nyan ë Kɔ̈ɔ̈r, or nyïïr ë Kɔ̈ɔ̈r. Ku keek yen kuc wei yen lɔŋ de thiinë, cï ye guɔ̈p dït yic ë thiaan, ë cɔl lɔŋ ë dheem. Nyïïr cä ye lɔŋ ë dheem. Ë de thiinë kuc kä tɛ̈ɛ̈n, ka ye ke cɔl lɔŋ ë dheem. Na kɔɔr ba dheem ke yïn lom nyan ë Paleek, nyan Anyidi, ku yen aye nɔŋdu cä kuur Majït. Majït cï tɔ̈u. Aya lueel akë gäk atɔ̈ ënë ke cï lööm, cï man cï wek piŋ nɔm kuɔɔt. Nhialic kën week. Kë kaar kë ba nyiic, aa nɔm liääp thiin loi rɔt, ku nɔm liääp acie kër kɔc juëc ë këda. Kaam de ciët ë nyïïr, kënë cï kë cï lueel ëkööl ɣɔn, ku ke bɛ lɔ kɔɔr kaar bä piŋ, anande ke tök, yen ke yen kɔc ë cök wɛ̈ɛ̈r cï lueel ɣɔn wëi nyïïr yen ke tëde. Anɛŋ kë bɛ lueel ke bï lueel ëkööldä, ku nyan lɔ wai yen ka kääc ke löŋ ë paan Bor. Anɛŋ kë bɛ geer ke bä mat këde thiin ëndë, ke ka bä jäl lueel ke amendment yen ë looi ku acie ëköölë. Tim Anyidi, ku nyan ë Kawajat, acï wäc, ba piŋ we baai, acï wäc tim Anyidi ë löŋ, ku ke cieŋ, ku ke mät, ku yen ka tɔ̈ kenë nyïïr ke Kɔ̈ɔ̈r, nyïïr ke Kawajat. Keek aa keek akä. Ka tɔ̈ kenë nyan Awai, keek aa tɔ̈ kenë nyan Kɔ̈ɔ̈r. Man yen ke wɛ̈ɛ̈r thiin tɔ̈. Bï rɔt jal yɔu töŋ ciëën. Ɛn, kɛn ë jɔŋ riääk. Nɔŋ din cï kër en ye bɔ̈ busy. Ayak rɔɔc nɔm, ayak rɔɔc nɔm, acan wee, na kënë kë lɔ ke cïn Mariaar tääu, ku kënë kë piɛth kënë tääu, ke wec cï gäl. But ë din ya tɔ̈ ënë, ke wec paan Bor, apiɛth ba deet ya piɛth ya din yïn. Paan Bor, nɔŋ ë nuan en. Ku paan Bor nɔŋ ë nuan en, aya lueel ɛn kɛn ë jɔŋ riääk, ku kën aa luɛl wɛ̈tden ka kääc ɛn thïn. Paan Bor nɔŋ ë nuan en acie kën abɛ̈n të pei, ee keek kɔn looi Bor röt ke pɛ̈i. Aa Bor kek aa tuŋ röt ë muɔ̈ɔ̈thic. Aa Bor ka tuŋ röt cï bɛ̈n ë Koran cï raan jam, ku lueel ë paan yen kɔc dɔl thïn tï, aloi kë cam, yöŋ ë wän määth yen anyöŋ, ku ye jäl dɔl ke mïth ke paande, ku ye paande jɔl ë cɔk. Go lueel bï tuŋ bï ke la näk piny. Na jɔl ke yök ke kɔn ɛn liŋ, ku ka dal, ku ka acïn kë cam ke, ake wɛ̈ɛ̈r ë ŋa muk keek, go jäl ë cï raan nɛn kën duɔ̈n nɔ̈ abac. Wɛ̈t kënë akööl bï wɔ wɛ̈t ë lueel miäk, ku lueel, ku cï raan nɛn kën duɔ̈n nɔ̈ abac. Ka luui ku röt ku wɔ ye Bor en akɔɔr buk bɛ ke tïŋ apiɛth. A wɔ ka looi anɛ̈i ke ke dhiɛl cä ka ke man kɔn ke ke dac ke ke raan dä pei. Wɛ̈t ke nyuc ku piny na nɛn ke cieŋ ŋɛk wɛ̈i ŋɛk ke lueel ŋɛk ku lueel yï ca wɛ̈i kënë. Na cu cieŋ cu wuɔ̈c acu ya ke ca cï ŋɛk ta, aye muɔ̈ɔ̈th ke ca mɛɛk. Mɛn ke päl mɛn kuc duɔ̈n mɛn kuc në cieŋ muɔ̈ɔ̈th. Aya lɔ wɛ̈tdiɛn aba lueel ke koor, ba cak bɛ lueel ke dït. Ku ka cïn kë be wɔ bɛ diɛɛr, kë riäk paan Bor acï raan ë bɛ diɛɛr yen. Anë kë lueel yiic, akɔ̈l yic wɔ kɔ̈k. Paan acuk kɔɔr bï riääk, Ku paanë atheek akuma, ku paanë anhiɛɛr bɛ̈ny ë baai. But yeŋö kë yï wɔ luaar wakɔ, wɔ në taaŋ wakɔ, ku wɔ në tɛ̈ŋ wakɔ apɛi? Kënë acï piɛth. Ɣɛn cï bɛ lɔ tueŋ acan ka cï ka kääc kɔc bï luaar aa lɛ̈k wën. Ku ka yen ke bï la kɔ̈ɔ̈t kɔ̈ɔ̈t, ku ka cï bï ka la kɔ̈ɔ̈t kɔ̈ɔ̈t abac. Aa yïn ka bï ke ya lueel, ku ba jäl këdun man ba ya lueel, cï këdun ye looi, looi këdu, ku paan Bor aloi këden ë rin ke wun ku wäär, ku jɔŋ yïn acïn. Kɔc dït ë bɛ̈n ëmënë, nɔŋ ë guest of honor, special guest, jël ya kɔc dït ë paan Palek, tɔ̈ jɔl jɔŋ riääk keek, jël ya bɛ̈nydan Bor community, ku ye raan ŋuɛ̈n Palek ya, Diktor Aŋɔŋ Kuɔl Tiir. Jël ya bänydït kɔ̈k tɔ̈, cï bɛ̈n tën ke bɛ̈n ŋɛ̈ny, ke kɔc ŋuɛ̈n ke Palek. Jël ya bɛ̈ny ë shabab, Dɔl Deŋ Ayɔm. Ku jɔl ya bɛ̈ny ë nyïïr, bɛ̈ny ë nyïïr Awai. Wek ca keek loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn cï rɔt bï maar bɛ̈ny Majid, bɛ̈ny ë Kurai Yuniko, ku jɔl ya Madiŋ Mayɔm Cuaar, ke ye bäny kuɔn ke BCYA, ke ke lööm wɔɔk athööc, wek ca keek loor ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Wek kɔckuɔ, kɔc kääc ënë ɛn man köölë, acie ɛn ye Elijah Manyɔk. Elijah Manyɔk ë lɔ baŋ cön juëët ku ke jël tɔ̈ dhëlic ke bɔ̈. Ku na cï purtha de cï bɛ̈n, ka jiɛɛm ɛn thïn, të lon cï wɔɔk bɛ̈n wɔ nyindei. Kɔc kɔ̈k ënë ɛn ë nɔŋ ë deputy SG, deputy SG ë Deŋ Kuɔl Kuur en ke kënë. Wɔ tɔ̈ ya de wɔ na yïn akɔ̈l, ë secretary project resource mobilization. Wɔ tɔ̈ wɔ na Guër Ateny Jɔk, ë secretary Martin Majer, jël Amulana Col Alɛm Kuɔl. Ɛn kääc en ë kɛn advisor political affairs. So wɔ ka kɔc bɛ̈n ë nyin BCYA. Can ba ke thii tääu ku ba la nyuc. Ë ba leadership ë bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r ku jël ya leadership. Ë bäny ke nyïïr paan Anyidi ba ke dhuɔl lɛɛr ë lon cï looi. Yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, lɛ ba lueel shukran arëët në ka ca ke kuöny paan Anyidi. Ka cï röt lëu kuɛ̈n agut cï man kööl ë cïn uniform nyïïr cïn en ca lui lɔny. Alë ba nyïïr leec ë adɛ̈ man cï kek ecin maar, ku them la juëcden agut uniform den bï luɔi lɔny today. Kën aya lɛɛc ë tɔŋ week, wɛ̈tdiɛ̈n ba tääu. Ë la na de Elijah Manyɔk wä tɔ̈ kenë week, ku ke we muɔ̈ɔ̈th ë cɔl cï dhamanda. Atɛ̈ɛ̈r de ke guɔ bɛ̈n en ë këde ke cï wëër ka bï jam alë, ku ke paan Anyidi ë ye muɔ̈ɔ̈th. Wɛ̈tdiɛ̈ ke we kɔc Anyidi ya kɔc Bor cï guëër. An bï jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r. An bï jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r paan Bor, ë tɔŋ shabab, ë tɔŋ nyïïr, ë tɔŋ kɔc wääc ëbɛ̈n ke ye Bor. Ke an jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r, ke cɔl politics of identity. Politics of identity ëbɛ̈n ye këdït arëët. Aca bɛ lɔ ye raan ë cï kɔcken cä rin paanden, ka be bɛ̈n lueel ɛn cï kuöc cɔɔl, ɛn cie cɔɔl aya wäär rin ke ka piɛth. Ku kënë them politics of identity ke bï nyuɛ̈r ëmɛn ë tɔŋ wëër ya ke wëi nyïïr, ya ka la wai, ya ka cïïr Mariaar. Ku lɔ acï röör luui gɛ̈m abiɛkë. Ana yï röör kɔ̈k ka de kaam yï Mariaar, kënë ke la wai, ku Mariaar, ku ka yï lɛ. Ba yen acï a Mariaar, ke Mariaar paandu, ke Mariaar paan ŋa? Na cï la wai, ke cï la wai, ke kënë ŋa? Ala ya ka Bor ëbɛ̈n. Alë ba lueel politics of identity ke wɔ ye Bor. Ku them rɔt arëët ke nyiɛɛi ku röt thïn. Nyiɛɛi ku röt thïn ku yuk luui ka lë bï paan amatic. Acïn ë tiaam ke kɔc pïïr mat. Acïn ë tiaam ë kɔc cï tɔ̈ tök. Ëyan ë lueel an, adë ka piɛth mu dhil mat. Adï ba ye jiëc adë kë social media. Social media we paanda. Wäär thɛɛr. Ku tääu ke ba laŋ duɔ̈ɔ̈r, ku nɔŋ raan wël duɔ̈ɔ̈r wäär cök ka ye thany piny, ku yïn wël kɔc ke lueel. Ba social media man en ke bɛ̈n ke tiɛɛr ë biöök thïn. Na ye raan cïn fursa yök, ala biöök social media, because akën päl jam, ba lɔŋden. Aman thiɔ̈k kɔc biöök arëët, na yök rɔt bï cïn fursa bï kɔc bɛ̈ɛ̈r, ke yï lɔ social media, ku lɔɔr kɔc wɛ̈ɛ̈r cie lueel, lɔɔr ba lueel. Wël ë support cï bï lueel, ala ba la lueel alë. So ya lueel social media, wek kɔc kɔ̈k ku nɔŋ kɔc jam thïn, ke wɔ duku biöök cï yuku jam ka lë bï kɔc kɔ̈k maar. Yuku jam ka lë bï ciɛɛŋ de tɔ̈ tɔŋ wɔ wadhiɛ. Yuku jam ka lë bï ŋɛc cä tɔ̈. Yen ke jam ë raan nɔŋ ka thii ya tɔ̈ kɛm kɔc cïïr ka waar ke thiɛɛk. Ku cï thiɛɛk nɔm lɔ, acï bɛ̈ny kuany ke bɛ̈ny ë ya tök. Agut man bɛ̈ɛ̈r ɛn ë jam man kööl ë can cï Manyɔk, cï ɛn yen fursa ba jam. Ku na cïn fursa wën ke Manyɔk ke bɛ̈ny, lueel këde Buɔɔr, agut man ben Majöŋ Akeer bɛ ya bɛ̈ny nhial. Ka ke kek aa mɛn cä tɔ̈, ɛn ë jam wei nyïïr, wei ca kek leec, määr ke ke wei nyïïr ka nyecï, määr ke ke wei ë röt cïï ka nyecï. Ku yen ka bï wɔ paan Bor lëu cïï ë adɛ, because wɔ wä nïm lɛc arëët ke wɔ ë kɔ̈k ka nyecï. So na nɔŋ mɛ̈t tɔŋ wɔ, ke wɔ lɔ buk paan Bor matë, ku wɔ lɔ buk paan Junub matë. Ee kënë la lɛ̈k wadhiɛ, ku Nhialic abï aa tɔ̈ kenë wɔ. In guest of honor, Mar Openy, chief guest, guest, Amir Dït, David Manyuon, protocol tɔ̈ tëde. Wek bäny ke payam, wek pan col jɔŋ kuc keek, ku thɔn wan nyan yith. Kɔc cï jäl man Gär Kuɔl, ke bɛ̈ny Jalë, jam mac, ke bɛ̈ny Baidït. Wek kɔc dït paan Bor cï bɛ̈n tënë wedhie, rath kɔ̈k aa nyïït yiic. Yen ke caŋ diäär, diäär paan Bor cï bɛ̈n, diäär ka nyïït yiic. Wek röt thii cï bɛ̈n, wek röt thii paan Bor, ku kɔ̈k aa nyïït yiic cï bɛ̈n ëya. Wek fananin, cï bɛ̈n cï ket, mäth keek, wek kɔc sport, kɔc kura, jɔl a kɔc media. Ɛn ke jam lɔ la dït cɔl ai Bor ke tɛ̈ɛ̈u. Raan diɛɛr nya ket keek, an cï lë jɔŋ riääk loor, a diɛɛr päl ye kakë. Kuan cï kääc tëde nyin päl yiic, ɛn kääc nyin Bor yic. Na nɔŋ dïn tum ca lɔc ke dïn Bor, ken ke dïn ye kënë. Amɛn ë yïn, DJ yïn ca leec, ba dïn ë ba tääu. Acïn kë dïït ban jam thïn, because we nyïïr, we cï ke nhööm, nɔn raan cï röt lueel kënë, ë cï rɔt waak. Ku awaak aye kɔc bɛ̈n thïn, bï kɔc bï tïŋ. Kɔc aa interacting kedhie, ke paan tök bï kuan tök. We cï dhïn duɔ̈ɔ̈r acä looi apiɛth nyïïr, Aya gɔl apiɛth. Aca nïïm apiɛth. Ku aca luɔi dhëëŋ. Aman, mabruk alaikum. Yen ke cak mär kuɔn cï we ruai. Akul yen cï diëër ya, ku adhëŋ yen cï yuɔɔth. Kɔc cï jam kedhie, wëlken aa wël piɛth ku ka wël cï cieŋ. Fursa cït kënë ku cï bɛ̈n, ka rɔt ba ke ye lueel. Kë tueŋ, ɣɛn dhiau piɔ̈u, kë cï rɔt bɛ looi Madiŋ ëköölë. It is uncalled for. Na kë cït kënë, bï rɔt aa dhuɔ̈k thïn ë thaa thok ëbɛ̈n. Wɔɔk, ke yï lueel të dïït ënɔn de kë paan Bor, ku paan dɛn cɔl Madiŋ adhiɛɛr Nhialic. Acuc nhiaar, naŋ alë bï rɔt looi thïn ë thaa thok ëbɛ̈n. Kë painful, ee kën aa rɔt lɔ riir wɔ nɔm kë wɔɔk wɔ pɛ̈i. Wɔ cak tënë. Wël në cï bɛ̈ny Jɔk Riak ë lueel, paan Bor rɔt yïn mɛ̈i yen. Na nɔŋ kë cï mar ë Bor, ku le kënë luɔi në ke thök. Kɔc bɛ lɔ luur, lek luui ka ke piɔ̈nden. Aa luel wek kɔc ke kënë man ke dak, wek kï baai. Na nɔŋ kë cï a mar, cïn kë të ciɛth kën kedhie. Ca nɔŋ ka cï ke looi, ke tɛ̈ɛ̈u kɔc keek, ba ke gam. Na cï bäny payam anyuc, ku nyuc community, ku nyuc bäny ke röth thii, ku nyuc bäny ke nyïïr, ku mat, with a lot of consultation, ku le nyan Bor, ke cɔl nyan Lɔwɛi. Ke cï raan lɔ Mariar tääu ë thok, ë Makër tääu ë thok, ë Mayen tääu ë thok, ku le Mabiöör tääu ë thok. Cän kë cɔl miɔɔr, fananin ka ke rɛ̈ɛ̈r tënë, ye miɔɔr ë cïn ë thïn. Wër Mariar, wër Makuur, wër Makuei, wër Mabil, wër Maŋäär, wër Manyaŋ, wër Mabiöör, wër Malual. Miɔɔr bɛ̈n ë thöŋ ë akër thïn. En kɔc cɔl, ë lɛ̈k ke Mawundiɛ̈, miɔɔrdun ë dhëëŋ, ke cïn cït. Mawundiɛ̈ cïn cït, ë miɔɔr yïn dhëëŋ bɛ̈n ke Mawun. So acïn kalar, bï ŋɛɛl aku tɛ̈ɛ̈u këde thok. Ca nɔŋ fananden cï riaar röör, ku jël au jël dït jël waar. Rin aya rin tök. So raan ë cï jam kë identity, ee yic, yïn bɛ̈ny röth thii. Cïn yic bï thiëëc abï lɔ ku cak. Ku acï ke yiën ke rin kuɔn kë, acuk ke gam të wɔ ye Bor, aruur ë men të wɔ ye Bor. Na nɔŋ kɔc kɔn dït ke jäl anyɔɔr, rɔt yïn raan ka ke kuec cä, ke jäl akëmden kënë. Ee kë tɔ̈ kënë. Anɔŋ kɔc jam luel ake, athïn röör dïïr aniɔp. Nɔŋ ka ye ke lueel, wala röör dïïr nɔŋ ka ye bɛ̈n kɔc ku ba cï ke ke pɛ̈ɛ̈r. Yïn raan jam aya, röör dïïr aa wël ke röör dïïr pɛ̈ɛ̈r. Ku raan dït yeŋö? Raan dït cie dïïr run, ku acie dïïr kɔ̈u. Ee the way ye rɔt conducted thïn. Ee jam yen jam ke raan dït. Ee lon yen ka ke looi ke raan dït. Na ye raan ke teer ke lor thii fi social media, ku anɔŋ ka ye ke lueel raan acän ke ke peer, cän acie raan dït yen. Cän acie la teer social media, cän ya ŋöŋ kuɔl thii. Ani jam thok awël ke raan dït ke dhun yïn ka dhuɔk ë nïïm. Ku na ye kɔc kuc kë lueel kä, ke lueel ade, arëp ë jam ë kalam thëër fi bagir, cïn bï dhun nɔm. So wek duɔ̈kkë diɛɛr, acïn kë thuëthku, ke ye kë lueel, acïn kë thuëthku. Ee tök kë rou, ya na cï wɔ ke ya thiaan, piŋ ayï wɔ riɔ̈ɔ̈c. Ee guɔ lueel na cï ka pïïr, raan jam ba pïïr ba ke ciɛɛk, jam ba wɔ tiit, wɔ cie tiit abiɛɛr. Wɔ ye bɛ̈n wɔ tuk jiɛɛr, wɔ tïŋ na de kë Bor ë bɛ̈n. Raan ë të liu ë dac thar ke wɔ kën ë, a wɔ kakë. So wek päl kɛ̈k ajuëc lueel kek kä. Ku acïn kë buk dhuk nɔm, kë buk dhuk nɔm, ee kë buk yök ke ke lëu buk dhuk nɔm, ke kërë cieŋ. Acie ka lueel kɔc kuc keek. Kɔc cï röt kuai, wuɔ̈ɔ̈rken yiic. Kɔc kuc thoŋden, acie jam thoŋden, ku akë la looi ke päny. Wën wën lueel të wën, nɔŋ kɔc jam lë nɔŋ ala pïm ala nɔŋ kë cɔl kë la wai nɔŋ kɔc ë waai. Ku ku le këdït, ku acie këdït, ë quality, cie quantity. Yen awai ë quality, yen thoŋ kawaja. Kë ciëën, yïn bɛ̈ny Jɔŋ Riääk, Bor, aake yï tëëu ka naŋ kë cɔl King Witnesses, ajuëc paan Bor, kek abï baai riɔ̈ɔ̈k ke King Witnesses. Wek jäny keek wek King Witnesses, röt tääu këde yic, ku abaai la gany kɔ̈u bï lueth, cän baai bï riääk. Wek guest, ee thok ɣɔn nɔm ku jɔl a chief guest, ku guest wedhie, wek cä ke leec bɛ̈n cï wek bɛ̈n, ku cä kënë cä grace. Bï ya ke piɛth. Në ke cän gɔm ë paan Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wën rɔiku ku mɛ̈thku cï bɛ̈n, wek cuk ke leec. Dɔ̈r Deŋ, go ahead, wek londu, cïn ye bɛ̈ny, wɔ wadhie, kë tik ka bï ya promoted. Ee kërac ka cuk ya promoted. Aluɛl cau, business is very important. Wɔ cï döŋ ciëën ke wɔ ye kuɔɔr fi business. Ku na jal ku cïr kënë jal ku looi, we use a lot of money. I believe most of the guests is going to chief guests are pioneer people. So keek alë bï kɔc kuɔny, wɛ̈tkë paan Bor arïr, ku acä niɔp. Tër maan, maan dɛn yen woŋ ë tɔ̈ rɔt pïïr, akuc kueen ë cam en, ku ayuk lueel ke leer baai. Akɔɔr ku maan ë Girikia, ku bɛ dɔm, ku bɛ tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku na ye riɛɛr, ku ë tɔ̈ wëër thii, ku ë tɔ̈ wëër thii, ku ë rir. Abun ɛn cï lɔ maar ke muɔ̈th ëbën, wek cä ke muɔ̈th abun cän lɔ̈ŋ, wël cä ke kuany Baibul ja wël piɛth. Roma yen ke baai mai. Baibul yen ka ya akuma, yen ke cieŋ, yen ka këriëëc ëbën luɔi thïn. Man wek cä ke muɔ̈th wedhie, wek baai, rin kë diäŋdït. Thank you so much. Ɛn cï bï gam awec ënɔ, ee special guest, nyin special guest, ke special friend. Acie, na ye, aye special friend ë tɔ̈ Mamer, ke special friend ë tɔ̈ ŋɛn kɛnɛ. Why? Mamer ë special friend ë tɔ̈ Mar. So yïn Adut Ekuɔl, yïn my special friend, yïn our special guest, paan Anyidi, yïn ca dök 1 million. Protocol event today. Wek paan Bor cuk guiir kë Anyidi ke kuc wek ca ke muɔ̈th. Ɛn ka ya Kuɔl Gɔ̈i Aleer, ɛn bɛ̈ny nyïïr Gäŋ Akuɛɛr. Ë tiŋ ye cɔl Adut Atëm, ë tiŋ raan thiek ke ca rït tɔŋ wɔɔk ke wɔ ya Aŋakuɛɛr. Ku jiëc ba thiɛɛr rït tɔŋ wɔɔk ke wɔ ye nyïïr. Ë kɔc kɛn wɔɔk ëtënë, ka na cï tiŋ de cï nhom ë kööl paan Anyidi, ke wɔ cï rɛ̈ɛ̈r piny wɔ ye nyïïr wɔ tɔ̈ piny ëtëtï. So tiŋ wän määth anhiaar ku arëët, ku aca lieu thok 100 dollar. Yam ŋadï acï luidu. Acï luidu. Ee yen wek ca ke be muɔ̈ɔ̈th, thöi bɛ̈n, atɔ̈ në nyin kedït. Ane cï jam në kɔn acï lɔ maar bä rɔt introduced. An ka Ayak Mac, Mac Gubei, an Palian Nyan Cuei Magɔn, an tiŋ Pale, an tiŋ Mak Payan, an tiŋ Mak Buma, an tiŋ Marɛŋ Buma, so ɛn ka cï tën athiɛɛn kuc, ku ɛn ka cï tën thïn kuc. Adut Atëm, ënɔŋ wɔɔk ë man aman, Mamer Tit. Mamer Tit raan cïn ke wɔ tëwën, ana cï tiŋ de nhom ë kööl ku cï bɛ̈n paan Pale, ke yï thiɛɛr rïtic, ku wɔ kɔc cïn ke wɔ lë bur jɔ̈ɔ̈r ku buk kɔc cï ye kɔ̈u. So Adut aca lieu thok ke man aman, Mamer 500,000 SSP. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë raan jam tënë, an ee cɔl Awur Kuɔl Ajak. Nyan thiin kɔc tënë, alɔŋ tënë, ɛn ke wuside. Acɔl Adut Atëm Aruei. Ee nyan thiekic, paanden ë dhïth ëthïn abɔ̈ thiekic kedhie kuanden yic, ku bï Mamer Tit jam ë löm wäär ke tiŋde. She is my best friend. Ku acï lëu bï jam bï ke lieu thok. Aca lieu thok 50 dollar. Wek cä ke muɔ̈th paan Bor. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët luɔɔr cï wek a loor. Na Na duɔ lɔɔr man ka nyak thiaak Bor County. Wek cä ke nyɔɔn lec tɛ̈ɛ̈n. Wek cä ke lɛc ku bɛ̈ɛ̈r ke lɔi. Ku ja piɔ̈u miɛt arëët, bä thiaak wundït cɔl Aŋakuei. Yen ke nɔm pale. Wuɔ̈t ke kan ke ŋic, yïn kuɔɔr ɛn, Aŋakuei ku pale. An ke wuɔ̈t dït. Na nya bɛ dït, ka be Kolnyaŋ bɛ ben ŋic. Na nya bɛ dït ka be Kolnyaŋ ben ŋic. Nyan ë mathiin bä dït ke nyan bä. Na cak raan ë wai yam, ɛn thiëk akër lueel ɛn, ma këdiɛ̈n ë gäk ŋö yï looi ke yïn nɔm. Duɛ̈n ba wïc amɛ̈n bï yöök, an cï mɛ̈n bï wa, an amɛ̈n wundït, ku ya mɛ̈n wun nɔm bɛ̈n, ku na ye ɣɛn ku ta thiëŋ ya. Laar ku jal nyan ë ɣööt ku wïc Aŋakuei na jam yï thiëŋ nɔm, ke thiëŋ diɛ̈ ku tik, laar baai ku ciɛŋ pandiɛ̈, na laar baai ku thiëëk ku kɔ̈ɔ̈k ku bä bä kɔŋ cɔɔl rin Aŋakuei. Wek pan Bor duku bï gai, lele nyan piny ŋö kënë diɛt lɔɔr, wek man aman diɛt arëët an nyan mathuny, kɔn adiɛt panan. An cie rot mɔ piny thïn, cïn lɔɔr gur nɔm. Ë kënë atɔ̈ ke nyan thɛɛr. An mathuny. So, wek cä ke muɔ̈th ëbën, wek kɔc cï ke invited, all invited guests, wek cä ke muɔ̈th, nyin duɔ̈n yic, protocol observed. Ɛn acï bï jam arëët, ku kë bï bï wok aköölë, ë man mɛ̈th yï Mamer Tik, which is my husband, my lovely husband, ë raan cä lɔ̈ŋ arëët man, ë raan ë cɔl Mamer Tik. Ɛn piɔ̈u miɛt ka thok bën, ë ka cï ka ye wël kuɔt ku kuɔt ke ka thok miɛt piɔ̈u. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, cïn yï dɔɔr, en Mamer, en cïn kek ë jat rït, wek en kë tɔ̈ wok ëtënë, ku jɔl a raan ë cɔl Maar. Yïn ë dhan wek support alum. Ba ya de lu, aba le wek. Kuëë raan në ŋen, ke ba kɔɔr cï ba ɣɔɔc yen. Wek kɔc ke ba le, ka cï piɔ̈u miɛt tɛ̈n ke kɔc wek tïŋ. Ku miɛt piɔ̈u miɛt, acäkï jak guɔ tïŋ. Acie kë be le wek wek. Ɛn, acï piɔ̈u miɛt arëtic. Kë yan tïŋ Bor County, ku ja bɛ ya tïŋ Aŋakuei, ku ja bɛ lom Aŋakuei, kë ka cä wek piɔ̈u arëtic. Raan ëbën cï guëër wën ya kɔ̈u tënë, aa kɔc cïn kën wok. Ke wo ye paan Mamer. Ku kënë, ee yen kë tɔ̈ wok tënë. Ɛn acï bï jam arëët, wɛ̈t dït akër ba lueel, akɔɔr ba diäär mockiɛ̈. Na tääu tënë, ke diäär ke Palek aa diäär mockiɛ̈. Tɛ̈n an nyan ë tëë, na cä bɛ̈n tënë, kɛn alë ba diäär mockiɛ̈, alë ba ke wëi, alë ba ke wëi ala. 1 million acä yök wek bï wek uniform dun waar. Nyïïr bɛ kiën ke nyïïr ke Palek, can Bor acä ke thok. Bor County en ke paandiɛ̈ ëbën. So nyïïr Bor, ku yek nyïïr ke Palek, wek cä ke nyin 1 million. Can abï määr, can abï määr Bob DC, Bob DC ee raan piɛth arëët, aya tïŋ en spirit kɔc thɛɛr. Ee yen cï döŋ ëmën ke yen piɔ̈ny Palek. Ku diɛt ke Palek aa ke yen ke Palek ë ɣɔn thɛɛr. Ku kënë, Aya yen ë nhiaar arëët, publicity dun awun yen luel jat kuɔc ë nhiaar wek pale kënë, bïn akɔn bä bï a tääu occasion dun yic ëbën. Ku na kën tääu wën ë tënë ka cï thiɔ̈k yic, because ë yen ë din, wun luel yen gal, ku bɛ̈n ë tënë kuɔl en din abï la tääu alë baden. So, yïn raan wën tëë cɔl en ka tääu wën acï thiɔ̈k yen arëët, ku din bïn akɔn bä bï a tääu every occasion. Ee identity dun wei pale. So jat kuɔc cï nhial wei pale ku ke mic bï. Din kënë ee din piɛth arëët. Ku bï thïn ca yen 500. Ku dëŋ bä ɛn, nyïïr dun support ya däŋ an ënɔm school diɛ̈. School diɛ̈ të jiël dan cï cɔl Precious Academy. Ee yen school diɛ̈. Ee kë cï wany Bor luɔi ɛn. Ku yen kë an piɔ̈u miɛt arëët Bor gup. So na nyak adhuɔl ɣɔn man kan tiam Bor kan. Bor County en ke baai. So, wek ba ke yiën bï ke rou scholarship next year, class 7 ku class 8. Ku bɛ̈ny ke ka ye bï lui nïm. Bï lui nïm bï gat apiɛth ke dar ke next year. Ku ba ke yiën full year scholarship. Cieŋ cieŋ ɛn kën wek. Ku duɔ̈kkë bï dhɔ̈l guɔ̈p ë school, kënë school Precious, like, man Precious yadë. Na tïŋ ke yen ka lëu ba ke nhiaar. Wek ca ke leec kɔn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun kuaar ku jɔn dït. Ɛn ë cɔl Ayen, Ayen cɔl Atem, an nyan Din Bek, kɔn nyan Arial Bek, kɔn ke nyan Kɔn. Kë bɛ ɛn ëtënë, ma mɛn cï tënë nɛ, adut ë bɔ̈ kɔk, ku bɛ la nyan Kɔn. Aja tïŋ wën ë nɛr je bɛ̈n, ku je wën ë nɛr leec arëët ya. Ka ya ja piɛth kapec 1 million bɛ la nyuc. An cï kërac dut aca thöl ë ya ku luɛl rot në rin cä kɔn kë rɔt lueel ya ma. Ɛn, an man Deŋ Dɔrdi. An tiŋ Dɔrdi ŋa yɔm. Chairman Anyidi. Thank you, thank you, DJ. Thank you, thank you, thank you. An ke piɔ̈u miɛt arëët, ka ye bɛ̈n nyïïr ka Aŋakuɛth ëköölë. Even ë ca nyic man ë Aŋakuɛth cï ke cɔl ke ye Maŋuɛ̈r. So na ye Manyuɔn kë cï ba bɛ̈n, ke Manyuɔn ë raan rëëc arëët, ku ka cï lëu bï jam ke kɛn ba lieu thok aya. So Manyuɔn aca lieu thok $100. Jɔl a kuak yïn madhia. Ɛn cï bɛ lɔ dunia wek paandiɛ̈. Raan ë cɔl Manyuɔn acïn kën wok, we wën paandiɛ̈, wën paandiɛ̈ ril yic arëët. Acïn bï jam ka kën, ke kën lieu thok, so aca lieu thok 500. Thank you. Shukran, diäär ke wun cï tɛ̈ŋ, ku yak dui wun cï tɛ̈ŋ, yen këde piath arëët, ë Aŋakuei na cie döŋ wei, piath arëët na loi pande këde manë, Aŋakuei akääc ke mony pande. Wundït en cï tɛ̈ŋ ayen ɣaac, agut kɔc tɔ̈ piny. Aŋoocda leŋ mabär thiëër, ayo, ke leŋ cök nyith leŋ mabär adïr. An ee tök jam nhiaar ma kuur Aŋakuɛth, an yï kɔc kuɔ jam, wël bï kɔc cuɔt tueŋ. Wän Aŋakuɛth cie tak ke thiɔ̈k, wau tak amec ka kuny baai. Anuɛɛr Manyaŋ Deŋ Kuai, wën thok mac, ke thiëëc ca luɔi yen ma bɛ dït, raan ë raan kɔ̈u. Wä bï riɔp akuur ë, ku na riɔp, ba kuën jai, ku na Aŋakuɛth. Thuɔŋ luaŋ bï cök ca cï dɛɛu nyin ë, të lɔ wuɔɔr kuɔ̈dït abï ɣet bä riëk ku paan ë ku bä jau na kuɔɔr Macäär ku rɛ̈u. Ku cäl wok man puɔ̈u ë tuŋ thok, na kuur ë wun cï tëk, raan paan ë piɔ̈ɔ̈c bä wut ya lueel yen, ku arac nyan agɔ̈k bï riɛl ë, ke ku tɔŋ acï thiaak, awɛl wɛl jök, cï dhëŋ ayɛc. We baai, tueŋ, protocols. Guest of honor, Mar Solomon, Chief Guest, Maulana Anyaŋ Nɔŋ, the matron of the day, King One Mother, wën cï bɛ̈n ku bï jäl. Bor community leadership, Nyɛɛr Anɔŋ Kuɔl, jɔl a bɛ̈ny Jɔŋ Riääk, ke bɛ̈ny de Pale community. Rest of the protocols, aca ke theek nyïnken yiic. Ba la thïn, ke rinkiɛ̈, ë cɔl David Manyuɔn, Manyuɔn Näk. Ë cɔl Cïïr Ɣɔk, cɔl Manyuɔn Ɣɔc Mayɔm, aka cɛn dɔ̈k yïn kakë. Ɛn, alec, bɛ̈ny Dɔ̈r Deŋ Ayɔm engineer, kë cïn a invited, ba bï tɔ̈ në kënë, the launching of uniform de nyïïr ke Pale, nyïïr ke Kawajat. Invitation ë ca yök. Ku na ca cam ca yök, ke dɔ̈ɔ̈r ë raan cïn kënë ɛn, jɔl a kɔ̈k kɔ̈k, ke mïth ke Pale tɔ̈ kënë ɛn, kën dɛn yic. Kënë alë ɛn invitation alë ba honored, ku kënë ka can bɛ̈n. An acï cɔɔl në kun në kë pan ë yic, Jalë. But I chose ba bɛ̈n ë kënë yic. Ku apology aca register tëtï. Yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, akutnɔm cï kënë juiir, aca ke leec this wonderful organization në cï looi. Ëna ye käŋ ye ke looi wël baai, ke tök abɛ̈n ya feel, taŋ leadership, ke youth ëbɛ̈n, ye la wɔ wɔ ye community. Apiɛth buk naŋ coordination among ourselves. Lan ëna nɔŋ bï loi, ke cï ke bï a rɛ̈ɛ̈r tïŋ käŋ ke rou, lan ë ke kɔc tök ke ka rëër ke ka ye invited. Kɔɔr buk käŋ a wäny nïïm agok, na loi këda ëkööl ke kër Pale, ke wɔ bɔ̈ thïn wɔdhie ku buk azër wɔdhie. Na nhiaar very clear raan dɛ̈ bɛ looi ke bï ke kɔc la thïn ya. Lanu, gathering cït ka kek amuk kɔc ke röt, kɔc amuk röt wël. Wɛ̈t ye bï piŋ yïn raan ënɔŋ ke lɔ kuɔny yïn, so apiɛth en buk kakuɔ buk aa coordinated apiɛth. Ëyadɛ̈, ke wɛ̈t abä advice. Kɔɔr ëyadɛ̈ ke wɔ ye community ku ke wɔ event buk aa gɔl leec, ë töŋ ka cï piɛth. Lanu guests aa jäl lɔ jam kënë karasi, kɔc aa jäl. Kën akɔɔr buk waar yic. Can jɔl ye wäär atɔ̈ Kampala, ku tɔ̈ Nairobi, käŋ aa ja gɔl yï thaa 11. Ku raan en ë cï invited, ee go bɛ̈n wën ë thaa 3, ku kɔc aa jäl bɛ̈n alɛ thaa 11, kën arac. Kɔɔr ku that trend, kɔɔr bï rɔt gɔl ë community da yic, ku waar. Raan ë kë cït ke piɛth ya, alë ben kɔc dhɔl ë kɔ̈k kɔ̈k. So, ë wɛ̈tdiɛ̈n advice. Wek nyïïr ke Kawajat, uniform duɔ̈n ca lɔny në ëköölë, amïr wɔ piɔ̈ɔ̈th, because uniform yak ke lɔny wek nyïïrë, a we bɛ̈ɛ̈i together. Ëna cïn kë mat tɔ̈ nyïïn, ke ŋa rɛ̈ɛ̈r paanden? Ku na nɔŋ kë cït kë në ca looi, wɔ cï nyïïr Aŋakuɛi, ku cï tëŋ acï looi wäär aköl, ke kɔc bɛ̈ɛ̈i together, kɔc ënë kɔc röt bɛ nhiaar, ku kɔc röt jam. Apiɛth en, ba nhiëër ba cɔl tɔ̈ kenë week. Wek panda, ëna ye baai cï riääk ke man cï riääk paan Junub, ke man röt ë dït, ku man röt kë ye gɔl, ee kë cïn jɔl yäc. Ëna ŋën ŋɛɛrdu ke nɔŋ kë tɔ̈ ke ye, kënë ka kueth, ku mɛnhku yen ë cɔk, ke we man röt. Ku na ye kɔc yïn nɔm käŋ kedhie, kɔc aa nhiaar röt. Juëër cï wɔ röt aa juëër wɔ ë paan cɔl Bor community. Ku jɔl aa rëër ye wɔ rëër together ye kɔc kɔ̈k cï de wɔ naŋ këdɛn tɔ̈ ke wɔ. Ake ya töŋ de yen we maan kan piɛth yen we rëër. Ee tïŋ cï ke na dek kɔ̈k ku anaŋ këden, anaŋ kë cam ke man wei thïn. Kënë ee kë tɔ̈. Aye duku guuk gäi. Man en kɔc man, kɔc man kɔc ka tɔ̈. Yïn dït Dhoraŋö, yïn General Jɔk. Aa juɛɛr piɛth yen kɔc röt juiir, ee tɔ̈ ke yen man kaŋ kɔc kɔ̈k cie röt juiir. So kën akɔɔr ba ŋic, ku kɔc aa cï mal, kɔc aa cï mal në kë loi. Raan bï mɛɛn abï mɛɛn, ku kɔc abï lɔ tueŋ. An cï bï lɔ kakuɔn de thiɛɛthic, aka ke lueel yïn General Jɔk, wek kakuɔn aba ke ŋadï, raan tuŋ kɔc ë muɔ̈ɔ̈thic, ku nyic en ke ŋö cïn ye cɔɔl raan cɔl ke tuŋ kɔc ë muɔ̈ɔ̈thic, ŋö cï we ye cɔɔl ku ba thiëc, ke ŋö kɔɔr ba na kɔc cuɔlic. Jɔl aa kakuɔn kakë. Taban, wek col mɔ̈ɔ̈ŋ aa nyuc aa tëm kï bï yen, an bï lɔ këdiɛ̈n en ë cïn aa cɔɔl, ka ka kakuɔn. En aa ye kɔc ë ka tɔ̈ në ke support ë ka yuk bï ye röt. Kë ba lueel ë nyan, nyan jɔ tɔ̈ tiɛɛr yï man abɔ̈ from Australia. Yɛn yen ë nyan dït yen ë kaai. Na tɔ̈ nhial ke yen ë dït bɛ̈n, ë ke dït pol kënë nyïïr ënë. Ba yen, abï nyïïr ë ke yen, nyïïr kawaja aa cï ke yɛn nyin töŋden ë kawaja. Kënë abï bɛ̈n, aba bï bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r abï jäl yök. Ku në daŋ kɔ̈k ke nhial ëbɛ̈n, aba ke waan ke tɔ̈ ya. Ayen ke jam ye. Ku wek ca leec, ku ye cuɔl, ku alɛɛc ke kënë wek, yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, wek nyïïr ë kawajat, ku wek miɛth ke kuɔn të bɛ̈n tënë, wek ca leec yïn bɛ̈ny Nhialic. Raan kënë anɔŋ kɔ̈k ke ye looi ya. Anɔŋ akutnhom cɔl caucus. Yen ke bɛ̈ny caucus. Ku na cï bɛ̈n nhial ënë, ke bɛ̈ny caucus cï lëu jäl puɔ̈l, ku jäl kɔn jam. Bɛ̈ny caucus cï lieu thok, ku ba këdun lueel ba jäl lueel, cï lieu thok 100 dollar. Ee yen apiɛth, wek ca ke leec, ku kë ban kɔ̈ɔ̈c tënë, ee ruɔ̈ndiɛ̈ kënë ba leec ka ba lueel. Ku jɔl a dït yen dït Palek. Mamadiɛ̈ aye cɔl Abony Nyan Tiɛɛl Yuɔt, ee nyan Palek ba lɔ̈ŋ kɔc ë jök. Ku nɔŋ kɔc ke ni ke cɔl kɔc ke Kacuk, nɔŋ yï ma yen ayiɛn, ke gandɛ mamadiɛ̈. Ku babadiɛ̈ mɛnh nyan Palek, ke mɛnh nyan Piöl, nɔŋ yï many Biöör. Ku kë bɛn jäl kɔc tïŋ ke këdït, ku kë piɛŋ ɛn kërë Palek ba bɛ̈n, before bɛ̈n Maulana, who is my role model and someone I look up to in the profession, before bɛ̈n a cɔɔl tënë kɛn piɔ̈u miɛt Palek. Nɔŋ kë Palek thukul ca gɔ̈t tënë gär wek. Anɔŋ ta ɣɔn ta ɛn Eldoret, an ë rɛ̈ɛ̈r pan Ajaŋ Gurɛc, ku wai diɛ̈ nyan wut yen ke jɔt ɛn ɣɔn tënë, le ɛn ë thukul ë Kenya. Na ye ɣɔn ye kɔc gät ë thukulic, ke ɛn cï Palek aca bï cɔɔl ba rëër ɣɔn ë keek. Na rëërku ɣɔn ke ku lɛ̈k wël ë ke cal ala nɔŋ amar Palek ye looi pan Agany Aguto. Kɛn ke nyïïr Palek dɔm awël. Ku Palek ala ɛn la cal ku yïn ɛn adiɛɛr kan ye nyan töŋ ë rɛ̈ɛ̈r kën ke kan ye dhiɔmden, pan ye raan rɛ̈ɛ̈r baai tɛ̈n kën keek. So kënë ka can piɔ̈u miɛt arëët, ku na ca nyïïr Palek bï yök kööl nyïïr ke kɔc ë, I'm proud of you. Palek home ë baai nɔŋ ɛn, rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn të wën, ku ë diɛɛr ɛn thïn, ku anɔŋ ku piɛth diɛn të yök thïn. Ba ja bɛ̈n nɔŋ Anyaŋ Ŋɔɔŋ, Anyaŋ, I'm always proud of you. Ku na ba jam, kïn bï wɛ̈tdu lueel, ku malin ca muɔ̈th. Thank you so much, Monica Malith. The MCs, cakë muɔ̈th. First of all, the guest of honor, Solomon Mar Makuei, and the guest of tonight, special guests, patron of the day, Jal, chairman of Bor community, Doctor Ngong Kuol Tiir, Bɛ̈ny BCYA or Masirin BCYA tonight, wut Anyidi, yeth ku yic ëbɛ̈n, bäny në pɛɛmat ëbɛ̈n, nyïïr Kawajat, anyiɛɛi cï lɔ nhiɛɛr, dhaman bɛ̈n ayï kɔc jam ë kursi, dhaman jäl bɛ̈n manë. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kë rou, raan cï dɔ̈ɔ̈r Diŋ Ayɔm, ë ka ba leec, ë le last week that yïn bï bɛ̈n yïn guest kënë nyïïr Kawajat yic. Go piɔ̈u arou, go kɔc mamban tɔ̈ köölë, ya cɔl ba jäl. Go le dɔ̈ɔ̈r jɔ bɛ̈n. Go arïï telephone ya, ya yï telephone ya ku yöök wäär. Go le bä dhiël. Agut miäk duur, ë kar bɛ goŋ. Go arïï telephone, ku yöök, ku yöök, ku yöök. Go bä dhiël. Kë yɛn duɔ̈ɔ̈r lɔ nyin mïth, kɔc tɔ̈ në Solomon Mar, Dɔ̈ɔ̈r Deŋ himself, Mar Makir ënë, Manyuɔn Nɛkëtï, ku ɣɛn aa kɔc ciɛ. So na cï raan tɔ̈ kek bɛ̈n, or kɔc cï bɛ̈n, ka dɔ̈k cï bï raan caucus bɛ̈n lɔ, but adïk ya cuk bɛ̈n tuɔ̈l muk yöt tënë, buk tënë. Kööl ë kööl piɛth. Alɔŋ raan jam wa lɔr ë thek, ë ke lɔr thek ënë. Because dhaman ɣɔn, ka ka ke liu. But ajäl tuɔ̈l now, lɔk uniform, lɔk kënë diɛɛr, ku jël aka thii kɔ̈k, të jiɛɛŋ tɔ̈. Ayen piath na lɛ̈k kööl cït kööl ë nyïïr, lui kënë celebrated, ku lui uniform launch, ka lɔ nyïïr mabruk alaikum. Wek jäl dhëŋ ë të wën, ku bɛ̈n ke piath ë të wën, ku jël a uniform lɔ uniform ala riau riau lël Muɔnyjäŋ. So I really thank you so much, a launch ë kööl ku ca bɛ̈n nhial. Wël kööl ali, aluɛlkë uniform ka lui launch, ka thïn raan dɛ bï mar ŋö, bï mar ke uniform. Wek nyïïr ë jäl dik ca dhëŋ, ca lath ënë uniform piɛth, ku diɛɛr piɛth, ku ca rɔt jiɛɛr. But kë thek wɛ̈ɛ̈r kek ëbɛ̈n, ee ŋö mar ke ŋö uniform. So, ee mar ke thukul, ku empowerment. Na mar ke thukul ku empowerment, de yïn ka lueel ënë, ke ke yen piath, because ee piath ë guɔ̈u, ku piath ë piɔ̈u, ku ee cï man lɛ̈k, ka nyïïr Kawajat ke lɛ̈k aka ɣer, anyïïr ɣer. Ee ɣer piɔ̈u. So yen piath na investing on uniform. Duɔ̈k de mɛ̈r thukul ɛn, because thukul, ala köölë. Ee yï ɣer man abï thiɛɛr. But dhaman ë ala köölë. So ale thukul gɛ̈t manë. Wek nyïïr, kë raan dhil raan thukul yic. Ala lɔ business, këde ya luel ca luel ënë, do business. Because at some point, na ke uniform launch, de ba cɔl miɛn, kɔp ke attended the next 2, 3 years, acï bɛ tɔ̈. But culture ka piɛth, ba dhëŋ nyuɔɔth, ba piath nyuɔɔth, ku jɔl ka juëc jiɛɛm röt thïn, yen piath bï mar ken kɔc kony. Cause ba lɔ riak, jiɛɛm kɔc ca tïŋ ba riak. The most important thing now, kɔc lui business, lak thïn, ku ba ke rin ala. So, luel ka cui uniform launch, ke mar ŋö business. Ya luel ka lui business, ku jɔl a kɔn rɔn, ken ta jiri ai kek. Caka uniform kënë, or ka la guɛl guɛl në cɔl guɛɛr. Ai ke bɛ ɣaac. Alɔŋ cï nyïïr ke lɔ war nyïïr ke Twic East. Alɔŋ ë cɔl cultural gala war cï looi. Këdun ë yïn dhëŋ, na yï cieŋ kec, man kɔc cieŋ kec kënë. Ee kën culture, ale bï bɛ ɣaac, bï raan bï nhiaar bï ɣɔɔc ka, bï kɔc jɔl ku jɔl en pande. Ayen piath bï culture, bï mar kën investment ku empowerment. Yïn bɛ̈ny nyïïr, ë kuɔny la bɛ̈ny nyïïr ënhiɛ, akɛn pïïr rin. But yïn bɛ̈ny nyïïr, focus on that. That alɛŋ investment tɔ̈, ke ke jäl ɣaac. Say I'm sponsoring girls to school. Cï man de kënë cï madam Tiŋ Mamer lueel. That alɛŋ raan lɔ school yic, ke lui empowered lɔ school yic. Alɛŋ raan business idea tɔ̈, ke lui empowered bï kony. Because if you sell now, alɔ bä rɔ kɔɔr wöör, të raan dɛ. Ka cï yïn bɔ̈ uniform. But rɛ̈t man kɔ̈k bä tɛ̈ɛ̈r machine, ka bä ke bɛ̈n ke thiëër. Ku lɔɔr wa dress en Solomon Mar, ke yïn machine tök. Lɔɔr tënë Manyuɔn Näk, ke yïn machine tök. But në ɣɛn, ku yïn machine tök. Ku raan dɛ, bɛ ya thiëër. Ku kɔc nyïïr kɔ̈k cï thukul ë lëu, ku diäär kɔ̈k, ku luk empowered. 3 months training, ku lɔ machine lɔ lep dukandu. Kënë yen piath, ku we are looking at those opportunities now than ever. Këra kën, wël aa juëc, but kë cɔl ciɛɛŋ maan, en ke muhim të wek nyïïr. Because alɛŋ team baden, ka wɛ̈ɛ̈c ke social media ye lueel, ku jɔl a ka juëc ke kɔc manë, aka thiaak ke la kɛɛth nyin. So yen piath, alɛ̈ŋ alënda, thiɔ̈k week ke märkë. Adɔn nhial ke Kolnyaŋ, ku kuany ka thiɔ̈k Anyidi. Ba je tɔ̈ në, I think Mamer ke tï, Panyuɔr ka tï. Kuan jɔl ëtɛ̈ɛ̈n. So duɔ̈kkë nïïm määr that akɛɛth, alɔ akɛɛth alɔŋ tï. Duɔ̈kkë nïïm määr jɔl ak baai, because ka thiɔ̈k na thiɔ̈k, but baai ë baai, baai ba ke nïïm. Këra kën, yïn dɔ̈ɔ̈r, yï lɛc. Alɔ kë cï lɔ wën, acï lɔ Anyidi. I think 3 years ago, 2 years ago. Ë cï lɔ baai bï ɣau. Ku na ɣa pen kï raan ë kë lëu Juba tënë, them bä raan kuc looi ba looi baai. Wɔ cï piu ke cou lɔŋ tï, but wek wën wek tɔ̈ rëër. So, amar le go Anyidi tim cök thukul thok ke. Na lɛ̈k dït dhuɔth thïn, dhuɔth thïn, go piŋ yï lui arëët. Yï lui ku Anyidi thiɔ̈k Madiŋ apɛi, cï mec. So them ba wat nɔm, rem pale, ba wat nɔm, ba yau. Acïn way out time because how things are now, ca piŋ Madiŋ is becoming a desert, ë paan, akɔr wan man. People are coming to Juba, kɔc bï Mangala, kɛn Nyamazi, kɔc la kemic. It's because of the economy, things are tough. But I believe raan bï gam, bï la rëër baai, arëër baai. Because cïn threat, cïn way around it. So continue work hard, ba dɔ̈ɔ̈r, do all the best you can do. Alɛ̈ŋ yï tïŋ, kë lëu raan wɔɔk, please don't fear to reach out. Kë lëu raan wɔɔk thuk, kë lëu raan nɔ, wai mïth, alɛ̈k kë lëu raan bï kuɔny pale, ke kuc raan paande, Bor. Ku lëu raan ke lëu raan. So later again, don't fear, keep talking to us, keep engaging us, and work hard. I pray, and I wish you all the best. Mïth Palek, wun Anyidi, General Joriak, wën paandu, wën lɛc go there, cak muɔ̈th. Amor Anyaŋ, come forward. Kenya Aŋuny Makur, come forward. Aliet Maina Gan, come forward. Achol Anyidi, come forward. Akir Gai, come forward. Ë raan ca yɛn 1 minute, 1 minute acie këdï. Ee ke raandä. Takï bɛ̈n nyïïr. Ee yɛn wek kɔc cï guiir. An raan kääc tënë an cɔl Athiɛŋ Piɔ̈u Mat, ɛn ke bɛ̈ny nyïïr. Yïn kawaja. Ke yɛn kɔc kääc akö yɛn ke cɔl, aa ke ka kër yɛn ke riɛɛr pan Anyidi. Before an kën jam, ke raan ëbɛ̈n aba yɛn 1 minute, 1 minute bï rɔt lui introduce. Ke nyïïr tök cï döŋ aa kaar keek bï keek kɔn lam, ku bï raan bï jäl a paanden. Kën very important uniform yuëë kɔ̈k. Uniform ku cï, ku lui launch, aa kɔc dït ka uniform lui launch. Aca ya ye very important nɔŋ wɔɔk. Ee lɔ̈ŋ uniform, en ke wɔ bɛ̈n wenïïm. Ee yɛn wek kɔc cï guiir yadäŋ, anɔŋ ka juëc nuan wɔɔk, ku aya tïŋ time da ye thök, acïn kɔc kɔ̈k cï döŋ. Ku ka bɛ̈n wɔɔk ka jam thïn, wɔ ke kɔn buk naŋ Vocational Training Center, buk liɛu ke kërë nyïïr, wɔ nyïïr wɔ tɔ̈ ku wɔ cï mama rëtic, wɔ kɔn buk naŋ Resource Center. Na ca bï ca lueel ke cï gääu, ku yïn raan ë nhiaar ba wɔ kuɔny, kï buk këdu aba dhiɛl ke lɛ̈k wɔɔk ëdë kë bï yïn wɔ kuɔny. Wɔ nyïïr anɔŋ nyïïr kɔ̈k cï thök ë senior four, ku acïn kɔn lui ke support bï la university. Ee yen ke kɔɔr ben wɔ nɔŋ resource center da, buk liɛu ben wɔ nyïïr lui support. Ku de yada, wek nyïïr yada, wek acï ke piŋ ënë yada, ku wa cï kek yen scholarship. Scholarship cï yen wɔɔk, acï bï la nɔŋ ruthin, ku acï bï la nɔŋ, this scholarship ee këda ke wɔ ye nyïïr. Riɛt kë wɔ piɛth wɔ nyïïr gäär thukul, ku this scholarship cän bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, abï ya la nɔŋ nyïïr thii ŋoot primary ku ka tɔ̈ secondary school. Maar Makuny, acï system lueel ë guest of honor. But to me today, acie guest of honor. Amen. Ba ëtënë. Arëtic, cïmën nyi weekend, cï raan ë ya bɛ̈ny panden, wala cï dɛ. Lakin ayï kɔc ke lueel, ku ɛn dhatu ɛn ke kɔ̈kkï. Ë lueel ë ŋa cï nöm pan ë Makuɛɛr ëde ya. So, bär Makuɛɛr ë nöm pan ë Makuɛɛr ëde. Pan ë Makuɛɛr ëde ke ɛn, Ɛn ke man Kur, Bar Makuën Kur. Ë Twic East, Pakëër, North Wundit. So, maar Makuëi ye köölë, ke ye wun Kurit. Ku cï bɛ̈n pan ë reen, ku cï bɛ̈n pan thuɔɔude. Kan nyan kɔn Deŋ Waŋ Jök. An, ë bɔ̈ köölë, and I think kërë bï ɛn ë kërë nyïïr ka nyïïr. Ku rin cï an ë cɔl na yen, an, ke wëŋ ë Bɔrɔŋ. So, na jël wëŋ ë Bɔrɔŋ, na lueel tïŋ, ke dhuëëŋ adït. So, acïn të dït bä lɔ thïn. Maar Makuëi, nyin cɔl Makuëi, ka cï lëu thok 1000. Hey, thank you, DJ. DJ for the song. Ni abï lɔ bï ke dhil man. Hey, hey, thank you, DJ, and thank you, madam. Hey, Holland. Ku aca cai aya cɔl J1. Cie J1 tïŋ. So, the reason being, nyïk ke Palek anyic ke thïn. Ku acï thiëk keek, can bï raan wor aber is a problem. Because I was convinced, I was treated 100%. So, and there is a thing that happened now in prevention. So, ɛn ca luɔr Mawun, Mawun Deŋ Akau, ku ë Mawun Deŋ, ë Mawun Adɔr Deŋ Ayɔm. Wok mïth nyïïr wɔ nɔŋ tiɛŋ wɔ lɔ mat thïn. So yen aba yiɛn mic, ku panɛɛde bï muɔɔth, ku ba jäl jam. Thank you. Welcome, Mawun. Wek panɛɛde wek cak lɛc. Yïn ke raan ŋic de ke bɛ̈ny community, ya jɔl a jɔŋ riak, cak lɛc. Cïn dït de lɛc. Paan Palek adë dït thïn, ku anyic piɛth paan Palek, ŋö cï man raan kënë. Anë dït tënë, ku an dït tënë, ku anyic piɛth arëët. So, kööl cï kööl ë kööl miɛt piɔ̈u, cïn kë dït bï raan lueel, ë miɛt piɔ̈u. Malɛn cä cak lec bï piɛth cï looi, jël a organizers ke looi kë cït kënë. Kek, akum malɛn diɛ̈, aba yen ë 1 million pound. And raan ba jal lec akë. Uncle Engineer, thank you for making this. Hey, and thank you, Mawut. Amra le wek ku kë tueŋ kɔn looi this occasion abaga lec, because I know kë cɔl organization can bï këdäŋ rɔt le wek, one of the very, because from my previous experience, anyi lui wɔ nyïïr. Nyïïr ke lui ke cɔl nyan cï rɛy yar bek, I was the one who was handling the election. So organization cï rɔt looi, cï bɛ̈n adï looi, I'm very thankful for it. And Dor Deng ba leec for it, kën a luɛl cau, ku jɔl a members of the organizing committee. Kë ban ɛn gɔl, wën bɛ yɛn, we mɛlɛn cɛ, aya, ɛn ë cï cuɔl. Because anɔŋ aya cï bɛ tuɔl, cuk acie tïŋ cï cuk rɔt looi de. So na thɛm, an lɔ tueŋ, a cï gany lɔ tueŋ, an cï kɔc deny, na bɛ lɔ dhuk ciëën, ka bɛ ke tïŋ ë ca deny. So when you were tïŋ, a lɔ yuɔl, because I wanted to hide, can bɛ lɔ thiaan, ca ke bï cuaŋ bï tïŋ. But I hope ɛn cï luɔi piny ë looi. So ɛn bï rɔt lɛ̈k wek raan kääc tënë, ɛn cɔl Maar Makuei, ɛn mony Pakëër, ɛn mony Nɔɔk. Ku jɔl a kë cï rɔt looi, ɛn ë ciëëk raan cɔl Akon Atem, en ke yïn ë rin ku maar. Ë wään rin ke ya rayɔm ke liac, ku lueel mɛɛn ku lok dhïth, ka bï ya cɔl Maar. Ku lueel pan ë diɛt yen Bor, abï ya cɔl Ayɔm. Go ye Akon dït go lueel no, Ayɔm abï bɛ̈n. Yeah, so en ke dït yan arin. Ku cieŋ pan ë diɛt ë one of the most important thing. Ɛn ku ca bɛ̈n ëkööl tënë, kɛn rɔ identify kɛn wën ya rayɔm, because kënë ë program nyan nyïïr kɔ̈k ɣeer. So we nyïïr Kawajat, anɔŋ mama diɛ̈ nyan Kawajat, ku anɔŋ madam ke nyan Kawajat. So, one of the important thing, because Mïth cuk ke dhil wän yen ayen we bï. Aa mïth kɔ̈k very tough, very, very intelligent. Ku kënë, I believe, ee kë bɔ̈ Palek. 'Cause na cä nyiɛɛi ke wan diɛɛr wan ke Kakuma, aa peaceful community, akɛn ke kan yök ke ram. Akuɔi na nɔŋ raan lëu bï ɛn corrected for that, but akɛn ke kan yök ke cï ke cï dɔm, kɛn ku wär. Anɔŋ nyan cï rɔt mar piny, ë ka cïn tɔŋ, ka luel peacefully. There was another incident cï rɔt looi anɔŋ nyan nɛnɛr Kuɔl Lual. Kuɔl Lual ë Western Day. So kek ala pol kɛn mïth ke group 46, group Pakeer ë kɔ̈ric. Ku nyan thiin ë kuɔi cï rɔt looi cï bï rɔt nyin la jäl. So wisdom acï bï prevail. Den ma këdït ë tɔ̈ by that time. Acï bï bɛ̈n ku luel ka cïn këde kɔc kɛ̈ɛ̈k. Thɛɛr ku nɔŋ raan cï nyin jäl, ke kë ye kuany cök, ee bï jë ye ŋa dɛ, ye ŋu cï yen de. So, kë we ye wut Anyidi, we ɛn a very confident ë ciɛɛŋduɔn apiɛth arëtic, ku ciɛɛŋduɔn ee yen ke yen wɔ, ke ye raan ëbɛ̈n Madiŋ cieŋ. Cän ë lueel yïn maar nɛ̈rku, ai kɔc piɛth arëtic. Wɛl ë liäk ë piath ë nïïnë. Wël ë na ye yɔu mony Palek, ku lɛɛŋ kënë yen, ë ke very hard cän ba tɔŋ cieŋ ë nyin. But na lɛ̈k wek kɔc kɔ̈k, people are very emotional. So kënë wën ë cï mɔ̈k Nhial, ku Nhialic abï thiëëc. And I do believe ë kë ri wɔ nïm ke counties kuɔn ke diäk, ë because Palek akën that responsibility. Akën yen ë, ku na yïn yen ë köölë, ë ka lui rɔt solve, kë ba ye bɔ̈ ke tök. Kë yan ë kënë lueel, 'cause nɔŋ kɔc nyiɛɛi ke Palek ke nyic käŋ. Last weekend on Friday, wɔ ke cï nyuc woi mïth ke nyïïr. It was by coincidence. Anɔŋ wën thiin cɔl Biɛr Yaar, Biɛr Pun Athel, Abu Athel, Manyaŋ Ŋuŋ Dɔɔr, ku myself, ku raan thiin cɔl Madiŋ Bor, Madiŋ Apiɛl Dɔɔr, ku ɛn ku Mawut. Ku cuk bï lueel a great thing about Palek. Cï la ɛn ye lueel yïn maar, ye lueel, wɔ lɔ göör dan tï, bä na nɔŋ kë ba cam ke ke piɛth kë cïn jam, ke ke ba yï Palek. Wɔ jal rïm. Go lueel, ye lueel yïn, look at yourself. Because at first I wanted to get his sad story. Because I knew, can ba ya raan cï today, ke ka de si raan cï Malual Ayɔu. Because he took me to school, okay? And he has been my mentor for most part of my life. I have consulted. I remember there was a time when I started banking in 2011. So an cï lon piɛth acï yök kënë GIZ. They were paying me, they promised to pay me maybe more than almost 2000 USD. Ku by then, the banks were paying us as little as $300. Wala yen. Go lueel, why are you greedy? Ŋu kɔɔr ba looi wun? Abɛ lɔ tɛ̈n lɔ ku yɔ̈ɔ̈k wun Majöŋ Ayɔm. Ku nɔn lɔ ku lueel mɛn ɛn ke ŋa ca kan piŋ difficulty in the NGO world. Ŋa ca kan piŋ nɔŋ a good position in NGO world. Cï lɔ gɔ̈k, this is a contract base. Acï 1 year cï thök, that's it. You go back and look for another job. Yïn, na kɔɔr ba yïn a dɔm ë, akëlɛ ɛn ë wuk ë kɔɔr kek. I think this is a sacrifice. And from there, I hold on to banking. Anɔŋ 15 years in banking today. So this is a courtesy wut Palek. Because they check, because yïn kɔɔr bï raandu naŋ a future. Wɔ wën dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔm, wɔ nɔŋ cieŋ dït arëtic. Kë ben diäär kuɔn cuk ke thiaak. At some point, when before ben ke bɛ̈n ke diäär kuɔ today, nɔŋ an element of discussion cuk lueel among ourselves. Ŋɛk bɛ̈n ku lueel yï maar, anɔŋ ayendiɛ tɔ̈ de. Ku lueel anɔŋ ayendiɛ somewhere ye tïŋ de. Go lueel ku na ayendiɛ somewhere ye tïŋ de. So we had those discussions. And in the end, acï bɛ̈n America mïth kuɔ, and we are very proud of that. The reason being, dɔ̈ɔ̈r ɣɔn tɔ̈ wɔ Kakuma, ayï wɔ Kakuma, a wɔ ke gɔl ɣɔn. Na bï Kakuma, ke bɔ̈ kënë man dɔ̈ɔ̈r, Aguma Tem. So, wɔ ca ɣɔn ë wan ma lɔ kɔ̈u, cɔl Marum Ayɔm. Na lɔku dɔŋ cɔl Kakuma, ke cök footprint ya Aguma yuk ja kuany yic, ku akuc ke mani kɔn ruai ke wɔ. Na laar cï ri jal tïŋ guany yic, because by then ɛn tiɛŋ, I was very close. Në tiɛŋ wɔ, Aguma ya duɔ̈ɔ̈r tiɛŋ mony de taban. Go le ŋa kën, cï man riɛɛr kën. Go le yes, yeah. Go le wɔ bɔ̈ yöŋ, bä kɔɔr, go le wɔ bɔ̈ buk wɔ tïŋ. And that was the first time jɔ wën dɔ̈ɔ̈r. Go jik bɛ̈n group 45, and then by then I was in group 46. From there, I've never had any different chances, I mean, like, a distance among ourselves. Na nɔŋ kë looi pan Malual, even there was a time cïn scholarship cï lueel, I think, was it Marum, Doctor Achol, Achol Maria, I think, no, I don't know. Achol Deng Mabur. Go nɛ̈k ke go lɔ kuany kɛn, maŋ de mïth ke Yar Ayɔm, loi maar, yïn ka lɔ for that scholarship. Go dɔm wɔ sura. From there, I don't know how it ended, but it was a good memory. So, wo wën dɔ̈ɔ̈r, wo cï bɛ̈n a rëër ëtök, ku raan yɛn bɛ̈i can bï jal rëër paan Malual Ayɔm, ë raan cɔl Khadija, Khadija Malual. Khadija by then ë dhiau arëët yic, but na bɛ̈i, ku jal en, she will just keep quiet. Go guŋ go lele ma, jël this corruption de. Jël wen bɛ̈n nɔ̈r nyic. Na ye raan de muk kën ka dhiau, na ye yïn ka bï de thok. Wa jal lele, of course, wa ye kuat. From there, acï bï luel agum de yïn maar, yïn bï rɔt maar baai. Ku yïn, yïn bï ya kuën wën ë dɔ̈ɔ̈r ëtën. Wɔ ke tɔ̈ in the same class wën ë Majikla, ë Liŋ Majök, wɔ tɔ̈ Shambe. Acan wën raan wɔ bï tem KCPE, by then it was very difficult. But ë courtesy agum Atem, because ë cï gam bï wɔ ya kɔc as today. So I would wish bï tɔ̈ tënë can, ku I think abï piŋ. I'm always proud, I'm always grateful for support, for making us who we are today. So, tano ni wɔ tɔ̈ wën dɔ̈ɔ̈r den, there was always that feeling. We became close until wan kɔn en bäny Palek acï consulted, acï lueel yïn maar an kɔɔr bäny, go thiëc yöŋ ba la looi. Go lueel yïn maar lueel, I'm aging, ɛn cie raan dït. But man cïn raan dït, apiɛth bï naŋ ba looi Palek. Ku ba looi kek këde, yen aca bäny ku ca yic. So that ba ya bɛ̈n dɔ̈ŋ week, ku ya wɔ thiëc wek my colleagues, agoku baai kony. So, wala yïn dɔ̈ɔ̈r kënë a good idea too. Ku ja lueel myself, I'm gonna commit 100%. That commitment, acï bï tɔ̈ thïn, I believe dɔ̈ɔ̈r one day abï lɛ̈k wek. And that could be the reason, nɔŋ dhaman cïn wɔ ye wan wɛ̈t ke BCYA, acïn bï upgrade, acï lɔ yïn maar yïn cï bï ya wën nyan ë Palek only. Yïn wën nyan ë Bor County. Yïn cï ya mɛnh ë Bor, mɛnh nyan ë Bor County. Because yïn buk yen 001. Na nɔŋ mɛnh nyan de tɔ̈ ke bï jal a lɔ yï kɔm. Tïŋ? So, ë kënë ë kë rïc ciɛɛŋ. So, wok, that commitment wään ë suppose ba jal Wunbari, go ba liɛr Madiŋ, kënë dɔ̈ɔ̈r go ba cɔl yï maar, wok bï naŋ with a uniform tomorrow. So, yïn kɔɔrku. So, an cï my schedule ca bï cancel to ensure that we bɛ̈n for this occasion. So, we nyïïr kɔc ë maŋ we cin, because wɔ nhiar, we nhiar ku kek we mïth nyïïr kuɔn, ba yuk kɔɔr buk ya tɔ̈ ka kuɔn yic. Okay? So, ku kënë, yen ka ca rɔt dhiël ëkööl ku rɛ̈ɛ̈r patiently ba piŋ from A to Z. The last remark on the cɔl, the importance of this occasion. Because ke cɔl cultural identity is very important, because ken kɔc gɔ̈ɔ̈r nïïm, because bï nyic ye muɔny tënɔ. So, kë cï nyic looi today, ben ke uniform ken bï ke launch, bï ke ya nyin a cï raan wɔ ke le this time nyïïr ka nyïïr kɔc. Another thing, kɔɔr buk recommended ke we mïth ke nyïïr kuɔn, we nyïïr kɔc, kɔɔr bä ke lɔ school. She one of the girls cï luel wën, make sure bä ke kuɛn. Because nɔŋ important of education. Ku wɔ kɔc thiëk nyïïr cï piööc, even medicine, bï gam meth, e very important. Acï John Mal Duɔ̈ɔ̈r cï lɛ̈k ɣɔn, ca lɔ Bor. Luel wën, nyandiɛ̈, kɔc bä thiëk, wala wën ë du thiëk nyan cï maluma. Ë dɔn mär nyan cï lɔ school yic, wala le ŋö, wala ka ye mïth ayï ke bï wok wal, wala le de, wala le, ale bï wal, ale bï tääu mïth thok. Ku ruɛc mec nhom nyan cïn piööc, aye wek kë ŋot kë tuc, ka be juak thok. Luɔi ya bï meth cï lɔ wec become more sick. Amiäk kë meth adu, ale bï tuany pei, ale bï ënɔ. Ye lueel yïn du tak. You know the reason why they think I don't know a nurse. La nɔŋ tuany jin jai. Ku bɛ̈i nɔŋ en. Ku juɛ̈ɛ̈r ka lɔ wëë wal. Ye lueel yïn dɔm. So that was the inspiration led us to marry. Yïn cï piööc. So we nyïïr ke Anyidi, as much as cï we uniform kuɔn cä ke lony, Make sure you continue with studies. Acïn the age of education. You can study even as much as old as you are, but still, if you are committed, then ka dhia cï thöl. So another thing, ke nhiaŋ cï kɔc business aca ke tïŋ, because me, I'm a banker, woman, I'm banker, I believe in entrepreneurship. So one of program in the bank, nɔŋ cɔl Sip and Shop. Kënë, I sit with James Dwala, ku buk tïŋ, how do we register the business, të ye diäär ke looi, bï ya part of it, so that na cï cuk ya launch, ke bï ke cɔɔl, ku bï ŋɛk bï thïn ya ku bɛ̈i. Ke dɛɛr tɔ̈, nɔŋ wɔ mïth ke nyïïrkuɔn, ke cuk tïŋ nɔŋ mɛrkuɔ, aye very resilient. Wɔ kɔc ɣɔn cï yɔɔr bei kenë mɛrkuɔ, wɔ mïth ke nyïïr Anyidi. We were not badly off because we are, cïn raan wɔ cï kan nin piny, or raan cï kan col. So mɛrkuɔ, they go and struggle there, alë ka la bɛ̈n thii, ku yök ŋɛɛr lany dïn adɛ. So ɣɔn tɔ̈ ɛn ë Kakuma ë rëër, ɛn ë nɔŋ wuɔ̈ɔ̈dï. So ɣɔn ɛn ë cie riɔ̈c, ɛn ë cie bully, ayök raan ɛn ka kat. Ku le ŋa kë cï thiɛɛr ë loi. Okay. So kënë, we nyïïr kɔc, we nyïïr kek, they are resilient in you. So keep it up. Kë cï rɔt jɔ bɛ looi, wɔ cï ke ya lueel wään, lueel nyïïr ka nyïïr ya cie ku bï ke ya bɛɛr, wään bï ke thiëk kɔc. Ba narrative atɔ̈ thuk, alë ke on minimal location. Cï rac ke na piɛth, because acï bɛ̈r kɔ̈u, or bï thiaak ba ya tïŋ rɔt, acïn rɛc tɔ̈ thïn. This is where kɔc röt kac. Cï man yï jɔt rɔt kɔ̈u, and you take somewhere, they are okay. But wɔ kɔc ë gɔl, very difficult. So, so ke another remark aba lueel, ke cɔl coexistence, because rëër kɔc communities. Because when I look around, kë kɔc kɔc, like, kë social media is fine, social media is good. Because na kënë jam yïn raan, then raan kën jam en ke dhaŋ lom. So kɔc thii wo social media pal ke, because abï nïn thok at some point. Kë tɔ̈, I do believe ke wɔ röt thii, they change the narrative. Ku that narrative, how do we change it? Ke bï wɔ röt distant from kɔŋ wën at some point. Because kɔŋ wën kuɔ bɛ̈n wët wan dɔ̈ɔ̈r kï bɛ̈n, aröt kueer wan thɛɛr kek Arab. I think maybe a creative hour or what. So ayök kek man acï röt cɔɔl. That's why you could see na ye occasion of certain community, ka the same mïth ke paan ë ka nyuc thïn. But all the occasion cï rɔt looi like today, raan töŋ liep maybe from Duk County, because I represent Twic East. Ku wan luɔi ɛn program bï nyïïr, ke lueel luɛl acïn reason yen ë kɔc kuc our culture. Ë ke bɛ̈i bï wɔ ben a jam. Because yöŋ bï lɛ̈k wɔ. Raan kuc your culture, raan kuc cïn nïn thïn, raan kuc kë ye looi, kuc cïn tɛk thïn. At some point, raan dadu, maybe he failed, cïn kë cï looi, cï luɔi rɔt. But because he's putting on coat and tie, and he's just moving around town, ka lueel bï kɔc bï jam. So wan luɔi kë nyic cï lueel bï ka cak bï stop, ku lueel my aim, it is sister communities kuan ke diäk, buk ke united. Ku buk ke united de, e buk röt a cɔɔl, bï ŋɛk de ala jam. So it was a success, and we cï cuk bï hand over to nɔŋ nyïïr on then, a lot of money. So we are to go. So let continue preaching peace, yeah, ku jɔl a unity ë panda. Ke bï rɔt jal looi we nyïïr, I'm very impressed. Occasion cï rɔt looi ëköölë. Man mïth wën acï 1000 USD acï pledge. Ma wut acï 1 million SSP acï pledge. You know, and bankers, we don't go around pledging money because there's the perception that money is all currency. A currency is a wind. So when you move around shouting whatever you want to give, maybe other things can come in. So kë ba looi kɛn ë mɛnh nyanduɔn, kɛn ë mony nyanduɔn, ë program cï looi ëköölë tënë, amï wën dɔ̈ɔ̈r Deŋ ba tïŋ how much has been spent for the occasion. Ku kënë aba refund, ku kuan aba ke yiɛn wei. So aca nyic yok tënë ye jur ku get it. Awe ku ka kuɔn jal acie kɔc APT. So, ku your mathematics, I will be jala handle wek. But for me, aca bɛ lueel ye wok kede. So thank you so much. Ku wek aca ke lec pan area. Bye. Thank you, thank you, DJ, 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 DJ. Thank you, DJ, DJ, DJ. Thank you very much. Ariɛr, yïn cuk leec, ku madam, wël piɛth ca ke lueel. Before ɛn kɛn an abun cɔɔl, ke käŋ ke diäk, abï jäl ke nɛn tënë, ku ca bun ke lueel arëët ënë. Paan yï mïth cil thïn apiɛth, ku dït ke apiɛth, ee paan yï ke riëëu, yï ke nyuɔɔth. Tɔ̈ nhial, tɔ̈ piny, ke lazim ba kɔc dït kuɔn wäär ricku, ku mïth kɔ̈r yï cök, ba ke ya riëëu, yen ka yï la tueŋ yïn raan. Ku anɔŋ one of the things, yï mac daal ye dac lueel, 'cause ɛn ɣɔn yen, wɔ dac guɔ kɛ̈k ku terku, ku thok. He always say, wut, du la thɛl ë ca nɛy. Ke cɔl wunduɔn, cï man Palei. Dun anɛi la yöt den, len ë yöt thïn, ma yɛth ku lɔ thɛl Palei. That thing, kɔɔr ba them. Ba dhil a luɔi avoid. So, panda Palei, ë paan nhiam ɛn, and I will die proud, kan ë muɔny Palei. Anɔŋ këdiën ë luɔi, guɔ looi në cï kër Maria, guɔ luɔi postpone, acan ba bɛ̈n kër nyïïr aka cei. Because na ca bɔ̈ thïn, kan bï jɔl a muɔny juɔt ŋö? Kër nyïïr ku luɔi ke kan dhil bɛ̈n thïn. Kërë thökden, ku wɔ jur cɔl Palei, wɔ ke raan pei kan muɔi kɔ̈u thïn, ke cie buk wɔ kɔ̈th muɔi kɔ̈u thïn, ka loi röt tï. So themku, buk röt riëëu, ku na nɔŋ kë bɔ̈ tëde pei, ke kɔn ku gel, ku jɔlku bï nyuc alë ku luel ku kënë, ke cï rɔt wuɔ̈c wën, yen ka yï baai la tueŋ, ke aka luɛl keek abun. Bɛ̈nydït de Kërtho, cuk leec arëët, Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, në ye luɔi piɛth cï guiir në ye köölë në bïth kajëdï. Alec wɔ yïn, yïn Nhialic, ku akɔɔr wɔ yïn, ba ke bï thiic ke ba ke thieei, yïn Awädɛ̈ɛ̈r Nhial. Në kë cït en ke thök ke yic, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yïn ë ke Nhialic yiic, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Në kë yïn Nhialic, yïn ke pïïr, ku yïn ke cem. Yen cɔl cemda cɔl dhuk tëde, bï cem de paan Anyidi, bï thou kenë cem de kuarken ku wurken. Në kööl cït köölë yïn cuk leec arëët. Thɛɛi wɔɔk, wɔ kɔc lɔ biikä, në ɣän wääc kedhie, bï ke wɔ thieei, bä thieeidu bï tɔ kenë wɔɔk, bï jɔŋdïïtdu bï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, agut tɛ̈n bï lɔ në ɣööt kɔc yiic, ku wɔ lɔ guur lou, ku lɔ guɔ thieei tëde yïn, yïn bä de kɔc nyuɔɔr ë këriëëc ëbɛ̈n. Yen yïn cuk leec në ëmën Bɛ̈nydït, ka ye piɔ̈u ku päl wɔ kärɛɛc kɔ̈k, ku yïn buk leec ë rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thiëëc de Nhialic, dɔ̈ɔ̈r ë Nhialic wɔ raan ëbɛ̈n yic, ya bï wɔ ya buk piɔ̈ɔ̈th, ku bï wɔ dït bï yic Nhialic yic, ku në riɛɛt yic, ku yic ë Wënde yic Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku dhiëëth ë ya. Ku athiɛɛi de Nhialic lɔ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï a tɔ në weyiic, ku bï a cäk kenë week në luɔɔt. Amen.